Международный наблюдатель ООН келді әрге Байрам аға. Konak balamız kırın avulda. İslam bola bola. Bize yakın, Süzüle Kırayı'ndan. Manukay'dan. Manukaylar. Buran goloslar bundan to'ylarda bo'lgayniq ne davni? Men o'tgan avvalagina ko'rdim, balakay malaylarni it pataydi deydi. Abulay Mekke'nin sınırında işleyen bir sıraya. Men Ufada ishlayman deb. Fakat. Salut! Не сел. Не сел на камеру. Какие года выпустились? 2012.
и должна быть. Mana bugungi obelisk yandan boshlab ketuvimiz bizning sarabizdan. Ol zo'r ma'noga ega. Chunki Buyuk Vatan urushi yillarida har kishining oilasine uning yo'qintihi bo'lgan. Hem elbette bizning Muhammad Salim Qartatayning bolalari la o'sha urushda qatnashgan. Muhammad Salim Qartatayning o'zining birden iki ulu bo'lgan, shu iki uluning kesi ulu Belakay ulu Arg'inbay qatnashgan, hem undan tish 6 yegani Hamid, Ahmad Zaki, Qosim, G'alig'uja, Timirxon uldari yeganlari qatnashgan. Shulardan Kusarbay ham shulardan ikkovi Buyuk Vatan urushida vafot bo'lib qolgan. Qolgandari aylanib qaytgan tugan yoqlarına. Hem her qayha o'zining vazifahan dürüst etib, to'g'ri etib boshqargan. Kimdir zo'r oilalar tuzib, matur bolalar tarbiyalab o'stirgan. Kimdir производство kolxozda oldingi ishchilar bo'lganlar ular. Bira hozir shunda kirgaz taqla anlatib o'tirib. Bizning Qapsaqasqar avuli zo'r avul. O'sha avuldan da urushda qatnashuvchilar bo'lgan. 200 dan ortiq kishi urushga olingan. Shulardan 128 Buyuk Vatan urushida halak bo'lib qolgan. Tugan yoqlarına qaytmaganlar. Buna shulardan 75'igina bari tik 75'i tugan yoqlarına aylanib qaytgan. Şu halak bo'lgan 127 kishining orasida bizning Muhammad Salimning o'g'li Arg'inbay o'sha ismlikda bor. Qolganda Kusarbay ikinci avulda yerlangan shuga ko'ra ul yo'q. Biz Arg'inbay Qartatayimizni o'zimiz uning ismin mangilashtirishga tilab ishlar boshqardik. Buna biz kitapta sig'argan vaqtda kitap endi siqdi degan malda Gulzaminaning qizi Guzaliya hozir bitindi internet kuchli internet o'sha izlab Arg'inbay Qartatayning xabarsiz biz uni umr bo'yi xabarsiz yo'qolgan deb o'yladik. Inayim aytdi, otayim Moskvada azat etuvda qatnashgan, ham shundan xabarsiz yo'qolgan deb o'yladik. Biz umr bo'yi uni xabarsiz yo'qolgan deb o'yladik. Odaqdan bana Guzaliya uning qayda xabarsiz yo'qolmagan Smolenskda yerlanganini bildi. Smolenskda yerlanganini bilgandan so'ng Moskvada yashagan bizning Kamil og'ay xotini Zulfiya bilan Smolenskda ularning qabrini topib, o'sha qabrda bir zaharaniyni ikinci yerga ko'sirganda qatnashib, unda Qartatayning ismin mangilashtirib qaytdilar. Toshqa yozdirib, muzeyda uning fotografiyasini qo'ydirib, uning ismin albomlarga indirib qaytdilar. Odaqdan uning Arg'inbayning birdan bir o'g'li, ikki o'g'li bo'lgan bir ekan, mana shu Abzoy Zohir Smolenskga Kamil og'ay bilan borib, uning qabrine saskalar qarib, tuğandar qabrligida bo'lib qaytdilar. Hunganan Kamil og'ay bizning butunimizni yeydi. Hem kuz kuni Moskvaga bordik biz. Moskvaga bordik, Tog'la Smolenskga borib, Arg'inbay Qartatayning qabrine saskalar olib qaytdik. Uning qabrida bo'lib. Ular bizning tinch turmushimiz, yoqti kelajagimiz uchun qon to'kkanlar. Hem bizning turmushimiz matur bo'lgan uchun o'zlarining yanlarini oyamay shahid bo'lganlar, qurbon bo'lganlar. Ular bizning xatirimizdan nanga qolsa, shuning uchun biz bular o'zimizning bizning yoqti kelajagimiz uchun umrlarini bergan otay o'lataylarimizga mangilik jon, ularga ihtirom ham hurmatimizni ko'rsatib, buna dalakagina saskalar qolib, vazifalar qolib, buni ham zalga o'tamiz, zalga deb so'rani davom ettiramiz. Dalaka saskalar qolib.
Ничек бір нәрсе, бұда менде Ахметов. Акушында Ахметов. Ничек нәрсе бүгін? Dedim bana oylaktan nefes atayım Gali Ahmetov. Ol Kutlu Ahmetler. Hep dedim bana ineğim yağınan nefes. İneğin yağına, zırhata yağına. İneğim yağınan. Tabii bana öyle bir bütünde Muhammed Selim'den ballarına yıldık. Muhammed Selim'den atahı Şerif. Bana hep ana şu Muhammed Selim'in bir tuğanının balaları. Zırhata nичек нәрсе? Zirapay ana şundan nefes. Biz sakına at karakteristiki bir kişiye Şaripovlar, Muhammed Şarif'ten balaları var. Muhammed Biray, Ha? Mana 4 Kiriyevlar var. Men bit o'zim Kiriyev. Qaydanamda Kiriyevlar yig'ilgan o. Ular көбейді. Бірің алдына көбейді. Терелері көбейді. Өлгендері бар бұнда. Хабарсыз болғандар бұның ішінде. 18 кіші. 18. Менің атайда тұр Ахметов. Ана әлдейse Ахметов мұнда. Бір Кириев. Шежере boyunca oraya kadar bu tuğan tuğmasalardır şu kadar. Райшеде кімі? Min Mekke rayonu bala televizyona var bala. Бұл ауылдың оқақалы бола хазма? Ай-яй-яй. Шура. Даже председатель Совета ветеранов войны, труда и всех пенсионеров. Ең құлағында. Ну да. Сондай бір оқақалы керек о ауылда түптілігіне. Орайхан білемінде ауылдың алдырақ. Ато мына байрамlar бүткәч мә бір түрлі күйлеттер бар да хәзер нерем. Кем абзый тенеге дәле? Ахметов. Все, вот я. Тірі қайтты ма? Или тірі қайтты ма? Yok. Қайтты ма? Yok oldu. Öyle bir paranın tavanı. Хәзер бит авылларда үлгәнме үлмәгәнме bütün ветераннарны кертеп табличка өстөйләр. То есть уже всех участников тыловиков кертеп весь шундай не китте. Тірілерде өтпейді. Ай-ай. Yandıkça ağlarla var. Bir kalsın. Şu avuldan indi o. Daha kuvandan dengesidir o.
дип башлайык әле. Осрашу бит шулай башлана. Һезнең менән осрашканга тугандар, күңелебез шундай шатлана. Хөрмәтле тугандар, бүген бездә зур байрам. Тугандар йыйыны, шәҗәрә байрамы. Ошондай зур нәселне тоташтырып, туплап торусы, данлыклы Мөхәммәд Сәлим картайдан балалары йыелды. Бына шулай бер-беребез менән йыелып, танышып, зат ырубызны барлап, тугандар белән усрашып, күңелдә булгандарда уртага халып һөйләшер өчен, борсыган уйларыбызны, шатлык куанычларыбызны уртаклашыр өчен йыелдык бүгенге байрамга. Тәүге һулыш алган урын изге түгел кемдәргә. Коштарга һагынып кайта, тулы үскән йөрдәргә. Кайда гына йөрһәм дә, ул хәтердә бер генә. Дөньяла бит әсә кеүек, туган йөрдә бер генә. Туган яктан тарту көсөн белһә, кыйтгаларда идеп, һагынудан сорсап, янең моңга күмеп, кош та кайтмас иде иленә. Bir usraşığı o'zi bir ömür deyip, babaylar bit yo'qqa aytmagan. Bir usrashib sirdar bo'lishu, bu гадәттәр әле бетмәгән. Bizlar bugun тугандардан usrashgan, tanishgan, табышкан мәле. Hürmetli тугандар,
Байрамыбызды асып, тәбрикләп итәрсен һүзне авыл хакимияте башлыгы Юсупов Әлфәрит Сабирхан улына бирәбез. Рәхим итегез, Әлфәрит Сабирханович. Hayırlı gün avuldaşlar, qunaqtar. Həldə bugün qunaqsıl Qıpsaq Osqar avılı yerində ısın көңілден qarşı alarıq. Bugün şundan matur bayram Muhammed Şərif ulu Muhammed Səlim babayдың yen-yensələri, үлә нәсілдері ептерін барлап bugün өткендерге көз алып, тарих бектерін байқарға тип ұлы жиынға, шәжәрә байрамына жиылғандар. Бұл көркем сораның төп мақсаттарының бірі ата-бабаларыбыз рухына, ауылыбыздың тарихына зор хөрмәт күрсәтү. Әле шәжәрә байрамдары районыбыздың күп урын ауылдарында үткәрелә. Бұл біздің жолаға әйірлі тиккә тергеделһә киләсәк буынға аманат итеп тапшырылып, һәр кем үз тамырларын, тарихын белеп үсеріне. Юкка мөри тарихка күз алды, киләсәгенде күзаллар дип әйтмәгәндәр. Бұл матур байрамды оештырып, башлап ибәрүчеләргә зур рәхмәт. Рыз агасыгыз ныклы булһын, һезгә дөньялар именлеге, якты киләсәк, сәламәтлек теләйем. Күндек аларында безнең 2 июльдә тагын бер турсара алыбызның зур бер сараларның бире алыбызның юбилее үткәрелә. Безне бүтәгендә сакынабыз, көтәбез. Рәхмәт, Әлфәрит Сабирханова. Ей, балақайым, бигрәк матур бит безнең туган яктарыбыз. Шулай бит. Ул һаваһы һулап туйган. Дим буйдары гына үҙенләй тора. Таулары, тау буйында һуҙылып киткән урмандары, сәхрәләрдә ниндәй генә ағастар юҡ. Шулай бит улым. Эйе, шулай бигерәк матур. Өләсәй, ҡара әле, күпме халыҡ йыйылды. Нимәгә килгәндәр икән? Улар балан беҙҙең туғандарыбыҙ. Улар бөгөн шәжәрә байрамына йыйылғандар. Ә нимә һуң ул шәжәрә? Шәжәрә ғәрәп теленән тәржемә иткәндә ағас дигән һүҙ була, балаҡайым. Ә ни өсөн ағас һылап? Эй, балаҡайым, үҙеңдән дә аҡыллы, үҙеңдән дә ҙурыраҡ һорауҙар бирәһең. Һай, афарин ғына. Борон башҡорттарда ағас бик изге һаналған. Сөнки ағас ерҙе, күкте, ер аҫтын берләштереп торған. Ә нимәгә кәрәк һуң ул шәжәрә? Шәжәрә, балам, бына туғандар бер-береһен белһен өсөн, бер-береһе менән аралашып йәшәһендәр өсөн, туғанлашып йәшәһендәр өсөн кәрәк. Аңланым. Ағас тамыры нисек тәрән булһа, олоно нисек юан булһа, ул шулай көслө була. Туғандар да бер-береһе менән аралашып, бер-береһен хөрмәтләп, бер-береһен танып йәшәһәләр, нәҫелебеҙ көслө буласаҡ, улым. Рәхмәт өләсәй, туғандарым менән күрешеп, танышайым әле мин дә. Һай, афарин, ҡолонсағым, бар, йүгер, улым, әйҙәгеҙ туғандар янына. Һай, афариндар. Әйе, һәр ауылдың тарихы булған кеүек, унда йәшәгән ғаиләләрҙең дә тарих төпкөлөнә алып барған тамырҙары бар. Бөгөнгө һүҙебеҙ Мөхәммәд Сәлим ҡартайҙың һәм уның балалары тураһында. Кем булған ул Мөхәммәд Сәлим ҡартай? Ауыл тормошонда оның роле ниндәй булған? Бына шулар тураһында Сәлим ҡартайҙың бүләсәре Гөлзәминә апайыбыҙ һөйләп китер. Рәхим ит, Гөлзәминә апай. Хәйерле көн, туған
туғандар. Мин күпкә менеп шайтырып һеҙҙе байҡап торамын дип уйламағайным. Трибуна буларда һеҙҙең менән күҙмә-күҙ яҡындан танышырмын дип уйлағайным. Бөгөн ысынлап та оло байрам, нәҫел байрамы ул. Бындай байрамдар 100 йылға ла, 200 йылға ла бәлки булмайҙыр. Булһа ла, уны үткәргән кешеләр икенсе булыр. Беҙҙең заман, беҙҙең дәүер, беҙ йәшәгән осорҙоң нәҫел тамырын дауам итеүселәргә мең рәхмәтлемен. Ни өсөн тигәндә, донъя мәшәҡәттәрегеҙҙе ҡалдырып, нәҫел ағасығыҙға хөрмәт итеп, зал тутырып килгәнегеҙ өсөн рәхмәт. Беҙҙең тәҡдимде ҡабул итеп алыуығыҙ өсөн рәхмәт. Тарих, беҙҙең нәҫел тарихы, мине генә түгел, бөтәгеҙҙе лә ҡыҙыҡһындыраҙыр тип уйлайым. Мин үҙем тарихсы ла түгелмен, телсе лә түгелмен. Мин һеҙҙең кеүек ябай бер кеше. Бәләкәйҙән ҡалған ваҡытта ни өсөн Мөхәммәт Сәлим олатайҙың халыҡ хәтерендә Судия Сәлим тигән исеме ҡалған. Аның исеме Судия Сәлим булған. Мына беҙ бәләкәй саҡта. Мына беҙ бөгөн зал тутырып ултырабыҙ икән. Мөхәммәт Шәриф улы Мөхәммәт Сәлим. Рәсәй Федерацияһының Өфө филиалында Ҡыпсаҡ Асҡар ауылының шәжәрәһе һаҡлана. Шәжәрәнең датаһы Ҡыпсаҡ ауылға нигеҙләнгән ваҡыт 1426 йыл. Ә беҙҙең шул уҡ институт эшләп биргән шәжәрә беҙҙең беренсе Арғынбай 1750 йылда, яҡынса. Әгәр дә төптәнерәк ҡараһалар, төптәнерәк уйлаһалар, архив документтары булһа, алар бүгенге көндә Питер, Мәскәү, Оренбургда булырға мөмкин. Беҙҙең фондтарда архив документтары юҡ. Бәлки беҙҙең шәжәрәнең Мөхәммәт Сәлим Арғынбайҙың шәжәрәһе Ҡыпсаҡ Асҡар шәжәрәһе менән үрелеп килгәне күренеп торор ине. Кемдәр булған улар Ҡыпсаҡтар? Ҡыпсаҡтар, әлбиттә, урыҫ яҙмаларында Ҡыпсаҡтар тураһында нәмә тиҙәр инде? Самые загадочные кочевые народы. Кипчаки, воины. Алар мең еренә килеп ултырған яугирҙәр. Ҡыпсаҡтарҙың яугир икәне күп документтарҙа иҫбатлана. Ревизия яҙмаларында ҡараған ваҡытта ла офицер шинлы кешеләрҙә булған. Харунжай, Есаул, йөҙ башлыҡтары 1812 йылдағы Ватан һуғышында 5 ауылдашыбыҙ наградалар менән, көмөш медалдар менән бүләкләнеп ҡайтҡандар. Улар тураһында ла документтарда, яҙмаларда иҫбатланған документтар бар. Ҡыпсаҡ Асҡар ауылы бер ваҡытта ла бәләкәй ауыл булмаған. 1816 йылда уҡ, 1816 йылдарда уҡ ауылда 300-400-дән дә кәм өй булмаған. Мин бында яҙып алыуын килгәйнем, но шпаргалка менән ҡулланырға кәрәге юҡ дип уйлайым. Ә 1917 йылдағы һуңғы халыҡты иҫәпкә алыу ваҡыттарында ҡыпсаҡтарҙың 600-гә яҡын өйө, йорт хужалыҡ, шунда 1200 кеше йәшәгән. Ҡыпсаҡтар нимә менән шөғөлләнгәндәр? Әле әйтеп киттем инде, күп ваҡытта улар яугирҙәр булғандар. Яугирҙәр 1798 йылда Оренбургда башҡорт ғәскәре төҙөлгәс, ҡыпсаҡтарҙың күбеһе шунда хеҙмәт иткәндәр. 25 йыл йөрөгәндәр алар. 25 йыл буйы алар часта ултырмағандар. 25 йыл дауамында барып хеҙмәт итеп ҡайтҡандар. 1917 йылда ҡыпсаҡтарҙан 200-гә яҡын кеше хәрби хеҙмәттә булды. Тағы ла нимә менән шөғөлләнгәндәр тип әйтәм. Ҡыпсаҡта тимерселек, мал буйынса халыҡты иҫәпкә алыу документтарына ҡараған ваҡытта 17 йылда 1800 баш эре мал булған. Шуларҙың күбеһе аттар. Әгәр дә 600-ге тиклем хужалыҡта 38-дә атһыҙ булһа, тупһанына яҡынында һыйырһыҙ булғандар. Шундай билдәләр ҙә бар, данлайҙар ҙа бар. Ат күп булған, умартасылыҡ,
Ер хөрү буенча документтар буенча ла бер генә хужалык ерһез булган. Бер генә хужалык ерһез, 600-га тиклем 100-гә якын хужалыктың берәүе генә ерһез. Ике хужалыкта 30-дан 40-ка тиклем десятина, 42 хужалыкта 40-тан артык десятина ер булган. Десятина ул бер гектардан генә күбрәк инде. Кымыз менән давалау йортында тоткандар. Да шафран якын, шафранга билдәле беләләр инде кымыз менән давалау максатында чит яктардан да килгәннәр, Чеховтан да килгәннәр беләләр. Ә Капсакта бер йорт булган, кымыз менән давалау йорты. Шуннан урып әйтеп киттем бит инде. Аргынбай картайдым. Төптәге Аргынбай, беренче Аргынбай картайдым. Шәҗәрәһе, Капсактың шәҗәрәһе менән үрелеп килә. Капсактың шәҗәрәһенә, Капсакка авылына нигез халусы нәселдәрдән, зур нәселдәрдән бере Аргынбай нәселе. Аргынбай, төптәге Аргынбай 1750-нче, аның улы Ишмөхәммәд, Ишмөхәммәдтең улы Мөхәммәд Шәриф. Мөхәммәд Шәрифтең үзенең генә 6 улы, шул 6 улының бере Мөхәммәд Сәлим. Без бүген монда йыелдык Мөхәммәд Сәлимдең 6 балаһы, 2 улы, 4 кызы. Тәүге улы Атнабай, Хәлимә, Хәкимә, Гакида, Мәгүзә, кесе улы Аргынбай. Әлеге көндә безнең Аргынбайларның шәҗәрәһе 600-гә якын кеше. Әле монда залда 200 булса, тагы истапкыр артыграк. Ни өчен аның исеме халык телендә Судья Сәлим дип калган. Элек инде авылда да уснакта юриспруденция буенча ниткән вакытта суд залларында карар чыгарып утырмаган ул. Авылда яшәгән, авыл халкы арасында яшәгән. Мөхәммәд Сәлимне бәләкәй чагыннан ук укырга ибәрәләр. Мәдрәсә белемле, 15 елдан да кәм белеме булмаган. Әлеге меркалар менән, әлеге менән караган вакытта инде Мөхәммәд Сәлимнең гыйлеме университет гыйлеменә тиң. Инәем әйтә торган Мөхәммәд Сәлим картайым авылда бердән-бер русча белгән кеше дип. Мәдрәсәләрдә ысынлапта дини гыйлем генә түгел, гыйльми, дөньяви гыйлем дә бирелгән. Рус теле укытылган. Бәлки ул Стәрлебаш мәдрәсәсендә укыгандыр, бәлки Троицкида Зәйнулла Ишан мәдрәсәсендә укыгандыр. Әлеге вакытта ул тиклем төпкән итеп данлыйларда мәгълүматларда таба алмадык. Мировой судья, ни өчен мировой судья? Халык арасында, авылдашлары арасында булган ниндәйдер кимәлдәге бәхәсләрне мировой судья һәммәгрәк кабул итеп, бәхәсләрне яйга алып, күп вакытта авылдашларды бәхәсте дурга ебәрмәенсә дуслаштыру максатында. Авылдың старостасы булган. Ул авылдың старостасы шул вакытта судья һәммәгрәк рольдә үтәгән була инде. Авылдың тәүге өйләре моны мәмер култыгыннан башланып киткән булган. Әле инәем исән вакытта бергә әйтә торганда, мәмер култыгы Күктимер битләүләре минем картайымдың биләмәләре. Ул ысынлап та шулай булган. 9-7 еллар башында француз сәяхәтчесе Павел Лаббе Бәләбәйдән Атлаптан Капсакка килә. Аның сәяхәт юлы Капсакка төшә. Шуннан ул әйтә инде, мине оҙатып йөрүсем авылга килеп кергәч тә без зиратка килеп төртелдек ди. Зиратка килеп төртелдек тә капкага төртелдек ди. Ысынлап та шлагбаум маграк авылга сит кеше үтәрмәгән. Капкалар булган, капкаларның асусы, капканың төбендә шу Күктимер биләмәләр биләп утырусы безнең Мөхәммәд Сәлим картайдың биләмәләр йорттары булган. Кунак йорты булган, канцелярия булган. Кунак йортына урынлаштыралар. Мине оҙатып йөрүсем, нәмәкә әйтә инде, мин һине авылыбыҙҙың иң бай кешеләренең береһенә урынлаштырдым ди. Күҙемде йомғаҡлап нәмә әйтәм, халыҡ хәтере мәңгелек, ысынлап та. Халыҡ хәтерендә судья Сәлим иттереп, бүгенге көнгә тиклем йәшәп килә икән ул исем, ул юҡҡа түгелде. Мөхәммәд Сәлим олатай беҙҙең 1857 елда туған. Бүгенге көндә уға 165 йәш булыр инде.
Бақилыққа күсуіне 100 ел болмаған әлі. Ауыл зиратында ерленген. Бұл ұшы зур мәжліске ейіліп, келіп отыру да берем. Атай-олатайлардың бірге қалған мирасына қарата зур хөрмәт деген ышаныстамын. Қайдалар хақта кем балаға тихәләрдә шуның балаға, кем нәселе тихәләрдә шуның нәселе. Нәселдің исеменә тап төшермәй, матур кеше булып, артыгында дуслыкта яшәй. Білуіңгітсе бетінде бұл біздің Мұхаммед Сәлим қартайдың 6 балаға болған дейді бетінде бір зәміне бай. Бүгін мына ошы балалардың 4-сі, 5-сі, 6-сы буын балалары келді бетінде. Әхәдір біз олардың әр бір нәсілдің балалары менен айрым танышып кетербіз. Рәхим итегез түрден бүгін бізде тур байрам, біздің нәсіл йыйылғанға бар дөнья қалған хайран деп, иң улы Азнабайдың балаларын сақырабыз. Әйдәгіз, рәхим итегез. Олар бізде бик йырақтан қайттылар. Әйдәгіз, Азнабайдың балалары. Хорошо. Хорошо, хорошо. Здравствуйте, дорогие родные. Я приехала на родину своего отца. Тимирхана Шарипова. В 1932 году он был репрессированным семьей. Приехали в Чимкент. Были братья, знаешь, Тимирхан, Гульсум, Рахима, Ракия, Сания и Махамадхан. Это вот Махамадхана, старшая дочь. В 38... Ай, подождите. Волнует невозможно. Вот. В 15-летнем возрасте приехал у меня отец. В 1932 году у нас свинцовый завод строился. Только начинался планировать. И вот Азнабай-Бабай, значит, с моим отцом строили свинцовый завод. В 1934 году этот завод открывался. Вот. Каждая третья, вторая пуля была свинцового завода на фронте. Теперь, значит, в 1938 году его призывали в армию. Это было начало финской войны. В 1941 должен был демобилизоваться, война началась отечественная. И еще остался на 5 лет. И в общем, 8 лет на фронте. Это было пережить все. Война началась, он служил в Минске, Белоруссии. Это вы сами знаете, что война это страшное дело. Вот. Попадался в плен, из плена бежали, в окружение попадали. Вот. Ну, живой приехал в 1945 году, после войны. Конечно, без ног, больные ноги были, лечился очень долго. И прожил он 95 лет, считайте. Светлой памяти, в своем уме. Вот. Был у отца моего Махамадхан брат. Он с 26-го года. Вот. Но это 2 брата были, они не разлей вода были. Друг за друга всегда. Вот. И на соседней улице там жили. И общались. Тоже
В годы войны дети были, значит, подростками, остались. В 1942 году родители у них умерли. В один день, через неделю мать, через неделю отец. Вот, дети не остались. И когда отец с фронта получил письмо в 1942 году и говорит, надо ехать домой, живым, здоровым. Вот. Дети все были в тылу врага, как говорится. Как свинцевики работали тыловиками. Вот. Жили они тяжело, конечно, но все они выжили, все. И дожили до 95 Гульсум умерла, да? Вот. Ракия 82 года умерла. Все долгожители. И вот мы теперь остались их дети. Я Альфия, Рашида, вот, это самое, Махамадхана, дочка. И вот. Ну, многих братьев, сестер тоже нету, по здоровью ушли. Ну, волнение большое, конечно, может быть, еще ничего не все рассказала. В следующий раз еще будет. Потому что спасибо вам, большой поклон вам. Род большой, я знаю отца. Корни глубокие, как говорится. Вот. Чтоб деревня процветала, Башкирия вообще цвела вся. Вот. Долгожителям и всем жителям до 100 лет дожить. В Шымкент я приехала. Вот. Ну, приехала к сыну в Нефтеюганск. Здесь теперь буду на территории России. Сейчас, надеюсь. Вот. Волнение большое. Хәзер сакны аңлатып китәм Мөхәммәд Сәлим картай әле бер замин апа һөйләнеп бит инде бик бай булган, малдары күп булган, ер биләмәләре күп булган бит инде. Һәм теге кулаклаштыру вакыты yetkәс бит инде. Репрессировать итә башлагандар бит инде. Һәм безнең картай, Мөхәммәд Сәлим картай, ул яше улы булуга карамастан бунда турып калган. Улы улына, Азнабай улына була бит инде, иң улы улына 46 яшь булганмы, бына уны үзенең улы белән аларды репрессировать иткәннәр. Дөрес сөйләйм бит Гөлзәмин апай. Бына шуны аңлатып китәм. Шуннан улар бит инде шулай ситтә турып калгандар. Бына уларның нәселе шулай ситтә булган бит инде. Һәм хәзер Мөхәммәд Сәлим картайдан улы улы Азнабайның әле нәселе менән танышып киттек. Хәзер икенче балаһы Хәлимә булган. Хәзер инде Хәлимә нәнәйнең нәселләрен сәхнәгә сакырабыз. Рәхим итегез. Әйдәгез, бөтәбез дә сыгабыз. Кемдер килгән бөтәбез. Хәерле көн, кадерле туганнар. Барыгызга ошо улы байрам менән котлы, ихлас күңелдән котлайым. Ошолай зор тутырып килгәннәрегез өчен зур рәхмәт. Оештыручыларга бигрәк тә нык зур рәхмәт. Касан күрешер идек шундый зур публика менән. Мен инде Хәлимә Сәлим картатайның улы кызы Хәлимәнең yeğensәре булам.
әйтеп китүебезчә, оның 6 баласы булган бит инде, оның иң олы кызы Халимә. Ул Мырзагал авылында яшәгән. Картатайым менән 6 бала үстергәннәр, 5 кыз һәм 1 ул. Халимә нәнәемде мин үзем күреп белмәйм. Мин 8 айлык сакта ул үлгән. Шуны әйтәм инде. Гали Хуҗа туганымның кызы бар, Гөлсәсәк итеп исем кушкан. Мин дә кызыма Гөлсәсәк итеп исем кушайым дип, нәнәем миңа исем кушкан. Нәнәем дә кешеләрдән һөйләү буенча бик ихлас, алсак, шук дип һөйләйдәр, бик шаян ине дип. Ул авылда киндегинәһе булган, безнеңсә әйткәндә акушерка инде. Бик хөрмәтле кеше булган. Бүтән мәгълүматларны белмәйм инде, бүтәннәрен хәзер уның балалары белән таныштырып китмәкче булам. Уның иң олы кызы Кәримә әбием. Кәримә әбием 3 бала үстергәннәр улар. 2 ул һәм 1 кыз. Әле монда сәхнәлә уның yeğenleri Valeri, Algaraqsıq, Kərime əbiydə İngolu qızlara yeğenləri. Valeri, qatını, həm oğlu, necə bilmən? Oğlu, onlar Çiləvinski'dən qaçtılar, onların yaşavları Çiləvinski'dən. İkincisi yeğeni reis, Semiyah menen reis, qatını. Qoydam ben, ya olsa bana alın. Reis, hadir onun yeğenseri Gülsüme, reistin yaşağı isterli tamak qalahında Gülsüme ödürdün. Gülsüme Erşehir rayonunda kelgendi, ödürdün rayonunda yaşay. Onlar 5 тоже nənəyim qoq, 5 qaz üstürdiler. İkincisi qızı Oznabike abimnin bir günə verdik qızı Gülsüne apayım. Zato Gülsüne apayım тоже 5 qaz üstürdü yerinin menen. Ulu qızı Elfiye Kilelmanı, ikincisi qızı Galiye Kilelmanı, hem Mile, onun oğlu, Kiyav, hadi oldu. Ali, Zalida. Roşaniya, Toza Kiyav'ın balalarımın Elina, Emil, onlar Öfe qalahında yaşay. Kim tabi? Galiye'nin oğlu İldar, onlar İstanbul qalahında yaşay. Şuna Roza var belekesleri, Roza'nın kızı, Roza hem onun kızı Elina, Elzina. Ayda bu, Roza uydu kayda. O kilelmağın. Da şu eğitim Gülsüne yapayım da 5 kızı. Şunun honkile, benim ineyim Yumavika isimli. Bizden ineyim atayımla 4 bala ötürdüler. Avzayım 40 yaşının üstündegine ölüp gitti. Hem biz 3 bala min Allah'a. Tuğanım min Timir. Hadi oldu. Siz orada oturanın mı? Tuğanım min Timir. Onlar 3 bala ötürdüler. 2 kız hem o Elmira Tuğanım Meleviz'de yaşay oldu. Kilelmanı. Onlar 2 oğul ötürdüler. Benim тоже nənəyim qoq, 4 qız, həm 1 malay. Ulu qızım Gülgünə, Kiyav, balalar, Leysen, Kiyav, Aydar mənəm. Melike mənəm, Aydar şu. Zöhrə, тоже belki qızı Zöhrə Kilelmanı. Hadir ikinci kadın Svetlana, onun kızı Edile, ya bu yıl kana nikah okuttuk, yanlara kana April ayında kana Kiyav'da apet Kilelmanı. Güzel naz kızım,
Юлия, кызы Юлия менен Юлия студентка, уларның яшәүләре Раев кыла. Бүгін Нуркызым тоже келемманны. Улар Айбулат кияу менен 3 кыз үстерәләр. Тоже эштә келемманнылар. Без әзбер әйттемме? Bir gene malayım var inanlı onu tutturam Tahir. Ular da 3 bala ötürələr. 2 oğulları hem bir kızları var. Bana şolay alı gayle Halime neneyden balaları. Belege kızı Gayşe, ol bir kılavuzunda yaşayan. Ya Allah, rahuydu. Rahuydu. Şundan kile Mavliha apayım bir oğul bir kız ötürdü. Onun kızı Gülsüm. Malayın 20 yaşlık sağda sağ keleş algası bebesinde görünmeyinse gidip vardı. Faciaları uçtu. En belki kızları Gayşe. Ol bir tolga kiyovga saqqan bolgan, ol 5 bala ötürgen 4 malay hem bir kız. Bunda onun bir kızı Ferzana, hem onun yeğeni Zinur isterdim kalarında. Ferzana bir kolda yaşıyor. Ferzana paydan oğlu bola indi. Ay Ferzana. Bulduk mu? Bereket almanı mı? Tanıştırmayınsa. Kim kaldı? Bana şolay әле әйтәм бит, өстән бер өлеше килмәгән әле бында, йыелыш бетмәгән бит. Рәхмәт, һеҙгә рәхмәт. Хәзер инде безнең Халимә нәнәйҙең нәселенән бер концерт номеры тәҡдим итәбеҙ. Хәзер инде бына әле сак ишетүегезсә бит инде күрүегезсә безнең нәселдә шулай булган. Кызлар күбрәк булган, шулай бит. 4
кыз, бер малай, 5 кыз, 2 малай, шулай булган бит инде безнең Сәлим картайдың да балалары 2 малай, 4 кыз булган бит инде. Һәм монда ла Хәлимә нәнәйдең дә шулай ук кызлар күбәйә бит инде. Хәзер инде Хәлимә нәнәйдән һуң килгән 3нче, 2нче кызы була инде Сәлим картайдың 3нче балаһы Гакидә нәнәй булган. Әйдәгез хәзер Гакидә нәнәйдең нәселләрен, уның балаларын сәхнәгә сакырайык. Рәхим итегез. Улар да бик күмәктәр. Әмма монда әле тоже 3тән 4тән бер ишетмәде. Күрешү бит шулай башлана. Һеҙҙең менән осрашҡанға туғандар, барыбыҙ да ихлас шатлана. Бөгөн бында йыйылғандар, нәҫелдең йәше ҡарты, быуындар сылбырын барлау, был йыйылыштың шарты. Әйтеп үткәнебеҙсә, бында йыйылғандар бит инде Ғәҡиҙә нәнәйҙең улы Ғәлихужа Ғәлимуллиндың балалары һәм Субханғолов Ҡасим Зиннәт улының балалары йыйылғандар. Был нишләп тағыласаҡты икән? Димәгеҙ, мин килен генә булһам да, мин уларҙың иң яратҡан килендәре һәм иң яһил килендәре. Шуға һүҙҙе үҙем алырға булдым инде. Беҙҙең ҡайнағыҙ Ғәлимуллин Ғәлихужа 1918 йылда тыуған һәм бала сағы бик ауыр ғына үтә, уҡырға тырышҡан, инде ФЗО-ға уҡырға барған, Амурдағы Комсомольск ҡалаһында эшләп йөрөгәндә, шунда һуғышҡа алына. Украинала була, шунан һуң Ленинград блокадаһына барырға тура килә, Ленинград фронтында. Ул Ленинград блокадаһында ҡалған кешеләргә йөк ташый, уларға аҙыҡ-түлек ташый һәм ундағы кешеләрҙе был яҡҡа алып сыға. Шундай оло хеҙмәт башҡара. Уның бик күп наградалары, орден медалдары бар ине. Шул тиклем ипле, шул тиклем кешене яратҡан, ҡунаҡсыл, бик яҡшы күңелле кеше ине. Аллаға шөкөр, бына уның балалары ла бөтәһе лә дип әйтерлек түгел, бөтәһе лә шулай, беҙ юҡҡа ғына уларҙың балаларын һайламаныҡ. Шулай итеп, беҙҙең беренсе иң кәүҙәкиле Флорид. Гөлсәсәк апай. Гөлсәсәк апай ҡайҙа ул? Мин дә бер юл күреп танышып ҡалайым әле. Гөлсәсәк апай, бына ул Ғәҡиҙә нәнәйҙе күреп үҫкән апай. Бына нәнәй тураһында моғайын берәй хәтирәһе барҙыр. Әйҙә әйтәле. Юҡ төшөм. Нәнәйем менән беҙ Мәғфүрәгә Гөлгенәнең нәнәһе Мәғфүрә нәнәләргә ҡорбан салырға бардыҡ. Нәнәйем мине күтәреп апарға. Анда Гөлсәсәк тә бар ине. Ул белмәйме икән ул?
İkimiz birge bulduk. Bir konakta. Ул һеҙҙән бәләкәйерәк бар. Kurban sağlığa barışın. O yaktan alıp kaytmalı, Allah aşkına bit, bu yaktan kaytayak ben yılayım. Ona belki saktanlık yarattık mı neyimdi? İtege uzun iğne bitine. Şunu aklıma havayatayım. Kasıp kaytıp gitmeyince, o kasıp kaytarak gidip durayım. Bitirgansa. Ярай, рәхмәт. Гөлсәсәк апай Фәнил Генә менән бергә 4 бала тәрбияләп үстерделәр. Әлеге вакытта 11 yeğen-yeğenсәрегез бар бит. Әйдә балалары сыгыда, Гөлсәсәк апайның балалары кемдәр ул бында бар? Урал әйдә Бында әле килгәндәр. Урал улы Альмира килен һәм уларның кызлары. Бөтәһеләр килһәк сәхнәгә килмәс түгел инде. Ярай, рәхмәт. Шунан һуң килә Гөлнур апай, әйдә Рәлиф Евне. Улар Тәтешле районыннан килделәр, Ранис улдары һәм килен менән. Гөлнур апай агроном булып эшләде һәм шулай хаклы ялга сыккансы авыл китапханасында китапханасы булды. Гел алдынгы урындарда йөрөнләр, гел сәхнә түрендә йөрөнләр. Евне Елле Гармун Сабай Әнес улдары да шулай ук һәм башкалар. Бик шәп кешеләр. Гармунда баянда уйнарга әҙерләнә тор. Әҙерләнә яланда уйнарга алла бирһә. Артабан Флорид агай кая ул? Нурия еңгә менән Флорид агай, әйдә Нурия еңгә. Балалары Ирин, Ира, Фиделия, yeğenləri, yeğensərləri Razana, Zarina, Diana. Әйдәгәр бuna hükümetler alanlar bunda 4 kızlar malay. 4 bala, 6 yeğen-yeğensərləri var. Buna şunday bәхетле turmuş көтәләр. Флорид агай колхозда алдыңгы булып эшләне, төзүче булып та, шофер булып та эшләне. Хаклы елга сыккансы колхоз биткәнсе рәхәтләнеп эшләне. Бик шәп торалар. Нурәйгә кайнәһенең эшен дәвам итүче булып, башталынга булып эшләне. Бында килен булып төшкәне бирле. Бик афарин кешеләр. Рәхмәт. Артаман безнең китә Флорид апай. Безнең районда Ыхлак авылында яшәйдәр, Рифкат Евне белән. Шулай ук 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Флорид апай кайнымның эшен дәвам итүче. Кайным почта бүлексәһендә гомер буе 48 елдан башлап эшләне, пенсияга сыккансы халык куялга. Флорид апай да шулай ук 40 елга якын почта бүлексәһендә алдынгы булып эшләне. Бик күп наградалары бар. Рифкат Евне белән бергә 3 бала тәрбияләп үстерделәр һәм yeğen-yeğensәрләрегез, яңлышмаһам, 20 yeğen-yeğensәрләр бар. Шулай бик афариндар. Артабан безнең район Тәвәтәй авылында яшәүче Рәйсә апай менән Фәнил Евне. Рәйсә апай шулай ук атаһының юлын дәвам итүче, гомер буена почта бүлексәһендә алдынгы булып эшләне. Шулай бик күп наградалары бар. Бына уның кызы Юлия, кияүе Батыр, капсак егете, кияүе һәм бына yeğen-yeğensәрләре. Бик шәп тату гаилә. Шулай ук бер сәхнәдән дә калмай торган музыкаль гаилә түбәйтәйек инде. Рәхмәт сезгә. Юлия Гәншишмәлә эшләй. Гәншишмә гәзитендә. Буталып китерим дим. Артабан китә безнең Баладик агай. Кайным менән кайнамның 5 улы, 5 кызы бар. Шуңа мен яңлышмыйм дип калып китеп алдым. Баладик агай, әйдә Айхалау. Улы Алмаз килен әйдә сыгылсın. Баладик агай Әлфия Рәсимовна менән 2 бала тәрбияләп үстерделәр, Айхалауды һәм Алмазды. Әлеге вакытта Рәфилә еңгә менән бик матур яшәп яталар. Безнең әле Айхалау килгән үзенең кызы менән, бер кызы 11-дә бетте, бер һәбана тора. Алмаз килгән кәләше һәм улы Айдар менән. Bir səhvəgəmə bir yıllab kitəyimdir deyib. Hətta ya hakikətən qoldun bitmə dediğim altı bir yaxları evet. Atayım yerinin yazayım atayı ötkəni. Yarıla basıla kungel, yarıla basılma kungel. Menge asıla sakı tuğil. Kaydı.
Evdenindey halder var. Dalıda yaprağı bende haldu. Evdenindey halder var. Dağıtında halkın şişme ağıp dışa ulakı. Ağınıvımdı vekterinim gilde itme uluyaka. Ağınıvımdı vekterinim gilde itme dünyaka. Halkın şişme buylarında ortalar serhenike. Hede tuğanlar belen birge umir kisir henike. Tıvı ükken yerlerinde umir kisir henike. Şulay Bey! Oşu medeniyet yurtunda 30 yıl художественный yeteksizliği болып işleyim evet. 30 yıl Balatik ağaydı sahneye sığar almayın. Vallahi şükür elinde bulundu bayram buldu hele o. Kavuşu gittik. Aferin Balatik ağay. Evet, dıgıra kurtafaka tağı bir yazayım. Her kimden de gaziz balahı var, Allah'ı var, vanın kesihi. Her kimden de gaziz esahı var, vattahı var, dayanır kişi. Bu dünyada bedin yaşav bulak, bu dünyanın kaderin belayı. Avursak da yarada bitişeyik, şadılıkları birge bulayık. Gelir yollar yitter yemleyeyler, kışıtlarda bit tuğilmen gelir. Balaların minnen birge yaşap, ayrılma inmegige. Bu dünyada bir yaşav bulak, bu dünyanın kaderin belayık. Avursak da yarda bitişeyik, şadılıkları birge bulayık. Yarada. Balatik ağay bugün kuyuna tübetliğe gitti şahır bulmuş yani. Eğer de ona ultırıp bargan, Rayetkaga diklem ultırıp bargan kişiler malakabızgan oğayın bileler, hatırlaylar. Ol barıp gitken seyirlay, kaytıp etken seyirlay. Kubı kimler tura kelgen hatırlayıgirdir. Ay afarindar. Ortaman bizim kite İrşat ağay, eytkende İrşat ağayın bugün tuğan günü, oğa 65 yaş tuldu. Allah'a şükür. Günler boyuna üfe motorlar işlev zavodunda işlep yürüy. Әлеге вакытта кайтып битмәде, бәлки кайтып бетердер кисә алагына тиклем. Шул артабан безнең китә хәзер китәбез бер Рәшит. Минем тормыш иптәшем Рәшит, кызыбыз Гөлназ, ике улы менән, улыбыз Идел, киленебез Галия, ике улы менән һәм Рәшит безнең. Ул авылда староста, мин өйдә староста инде. Tağın bir oğlumuz var, Dil ул Сибирдә эшләп йөри. Килен эштә, балалар өләшәйдә. Шулай музыкаль һәм сәхнә кешеләре дип әйтәк тә була инде. Рәхмәт. Менә шулар менән яшәйм. Рәхәтләнеп. Рәшит ağayda һаман туйдарын йырлатабызмы? Йырлатабыз. Шуннан безнең китә Рания һеңләбез нәйдә гомер буе ашнаксы булып та эшләне. Шуннан Алексеевка совхозында яшелсә үстерүче булып эшләне. Әле хаклы ялга сыккас, Өфөлә эшләп йөри. Артабан безнең 10-сы бала Азамат гел расчет окончен дип сыгып бата торгайны. Әле кайта алманы. Ул Капсакта тора, Яңавылда яшәй, Сибирдә эшләп йөри гаиләһе менән. Гөлназ келин менән 3 бала үстереп ялгалар әлегә. Башлы күлле булмаганнар әле. Буна кызлар килделәр. Буна Азалия кызы һәм Андикай кызлары. Афаринлар. Ике уллары эштәләр инде. Әйбергә укуда, бер эштә. Шулай биттекме ул? Бер кемдә лә торгызып калдырмадыммы?
Шунан артаган безнең Ракида нәнәйнең икенче улы Зейн Касым агай һәм Камилә еңгә менән Касым агай тетер күк үзе әйтмешләй, тетер күк 6 егет тәрбияләп үстерделәр бит инде. Уларның килендәре миңа караганда ла балайрак. Хәзер һүзне уларга бирәм. Рәхмәт, рәхмәт. Һаумыгыз, хөрмәтле кайнагалар, кайынбикәләр, кайныштәр, матур гына йондыз кебек бик әстә. Мин Кыпсак авылына ошолай итеп яранам. Килеп керү белән кайны, олларса башланым, һәм менә рәхмәт, олларса үзләренең нәсел иптәрен барларга миңа биргән өчен зур рәхмәт. Мин тарихта ошолай башлайм. Атайым рәттә кияүгә сыккагыз, кияүләрегезнең атаһына карагыз, менә егетләр, яшьләр утыра бит инде. Әгәр дә кәләш алһагыз, уларның тәүдә әсәләренә карагыз дип безне үстерделәр. Һәм Кыпсакка мин беренче тапкыр килмәдем, кайнам әйтмешләй, килеп иң минем бәһлүән улымды алып кастың диде миңа бәйләнә. Кыпсак авылына концерттан белән килеп йөрөнөк, мин Гөлназ менән бергә укыдым. Һеҙҙең ауылдаш менән филфакта уҡығанда бәләкәй генә клубығыҙҙа ошонда теттереп бейеп йөрөгәндәр хәтерҙә бит инде. Һәм Әнүәр миңә уҙатып килгәс, Тәнзилә апай әйтте инде, кем килде дип. Шунан Әнүәргә ул тиклем ыңғай характеристика бирмәнеләр. Но Тәнзилә апай шулай тине: Ҡасим ағайым, ауылдың бер тигән кешеһе, Ҡасим ағайыма оҡшаһа, Әнүәрҙән шәп кеше булмаҫ, уйлан тине. Сабир ағай менән Тәнзилә апайға рәхмәт. Шулай итеп мин матур, шул тиклем күркәм Субханғоловтар ғаиләһенең 5-нче улдарының килене булып киттем. Хәзер бер генә тапҡырҙа үкенгәнем юҡ, хәзер әҙерәк кенә менә үҙем ишеткән тарих менән таныштырам. Менә бында бит инде Ғали Хужа бабайҙың балалары баҫып тора, мин улар менән бик дуҫ инем. Нәнәй дип йөрөттөк бит, нәнәй менән утыра һуғып икәүләшеп вино сәйнепбеҙ. Ныҡ матур итеп, бөтәһен дә яҡшынан беләм. Һәм менә Субханғоловтарға нисек килеп эләккән. Йылдар бик ныҡ ауырайып киткәс, беҙҙең нәнәй Ғали Хужа бабай менән яңғыҙы ғына тороп ҡалған, урамда тороп ҡалғандар. Беҙҙең Зиннәт түгел, ҡайнаның исеме, оло ҡайнаның исеме Зиннәтулла. Зиннәтулла бабай был Ҡыпсак ауылының муллаһы булған, үҙенең ғаиләһе булған. Һәм Ғәҡилә нәнәй, менә мин ҡыҙҙарға әйтәм, бында ҡыҙҙар уҫал, кемгә оҡшап, нәнәләренә оҡшап уҫалдар. Ғәҡилә нәнәй малайы менән беҙҙең Зиннәтулла бабайға барып ингән һәм әйткән: һеҙ мулла булғас, закон буйынса һеҙ бер генә ҡатын түгел, 2-3 ҡатын алаһығыҙ, мине тышҡа сығарып ебәрә алмайһығыҙ бала менән, мин һеҙҙең ғаиләгеҙгә керәм тигән. Һәм менә үҙенең Субханғолдарҙың оло нәнәйҙең аҡыллы булыуылар инде, һәм кешенең шул тиклем ысын күңелле булыуы уларҙы урамға ҡалдырмай, 2-нче ҡатынлыҡҡа индергәндәр. Һәм менә 1926 йылда беҙҙең ҡайным Ҡасим ҡарт тыуған инде. Һәм Ҡасим ҡарттың мин тарихын бик һәйбәт беләм. 26 йылда, уға 3 йәш булғанда, Зиннәтулла ҡартты мулла булараҡ ошо Ҡыпсак мәсетенең әйберҙәрен бирмәгәнгә, уны 59-нчы статья менән политический враг народа тип һөргөнгә ебәрәләр. Мин уны бөтәһен дә эҙләп таптым, әммә һөргөнгә барып етмәй, уны юлда атып китәләр. Зиннәтулла бабайҙың фотоһын да тапҡайным. Менә беҙҙең Әүхәт ныҡ Зиннәтулла бабайға оҡшаған. Менә уны күрһәгеҙ, менә күҙаллай алаһығыҙ. Бик аҡыллы, бик талапсан һәм бик тура һүҙле булған. Шуның арҡаһында ул ошолай итеп юҡ ерҙән репрессияға эләккән. Шулай итеп ул үлеп ҡалған. Үлеп ҡалғас, Ғәҡилә нәнәй беҙҙең 2 бала менән ҡалған бит инде, 2 ҡатын. Шулай булыуға ҡарамаҫтан 2 баланы үҫтергәндәр. Һәм Бөйөк Ватан һуғышы сығып киткәс, ҡайныма 17 генә йәш булған, бәләкәй генә булған, яшып ҡына булған, үҙенә 18 йәш булды тип, 43-нче йылда ҡайным һуғышҡа киткән.
Һәм Кыпсак авылына 52 елда кайтып кергән. Кайным менән улар 52 елда өйләнешкәннәр. Бында инде әлегә баягы Кыпсак кызларының усаллыгы, кайнам яңа Кыпсактыкы, кайнымда охшаткан, гүлливерем генә дип йөртте. Бана бая әйтеп киттеләр, кызлар күбрәк дип. Менә хатын кызларның илләрне яратуы. Кайнам менән кайнымның бөтәһе 10 балаһы. Беренче 3 малайы, бер кызы иртә бала авырулары менән үлеп китәләр. Һәм бина безнең әле бүген килмәгән монда кайда яшәп аталар Тимурхан агай? Туйма нидә умыр буена яшәгән Камчаткала пароходта төрле илдәрдә килгән кеше буларак Тимурхан агай менә Галия еңгәй бүген килә алмагандар. Уларга зур рәхмәт, кызлары Камчаткала торып калдылар. Улар туймазыга кайттылар. Бүген килмәделәр инде. Гафу итәбез. Һәм 6 егет, 6 кайнам менән кайнымның дүлдүле. Икенче улы Әсгат агай, гаиләгез менән рәхим итегез. Бына тагын әйтеп китәм, менә бу нәселдән шул тиклем мехрибанлыгы. Еңгәйлек безнең бит инде үзегез беләсез, Әсгат агайны охшаткас, безнең гаиләгә килгән бит инде насар ишетә, насар һөйләшә. Шулай булуга карамастан, кайным менән кайным бер-берен яраталар икән. Өйләндергәннәр. Һәм кайным иң яраткан килинем дип бирә. Ысынында шулай. Улар менә ике малай үстерделәр кайдан? Вадим менә 2 малай үстерделәр. Бөтәһе заводта эшләйләр. Нисәләр һөйләшмәһәләрдә без алар менән менә телде белмәгән кешеләрдән дә яхшырак һөйләшәбез. Шул тиклем күңелләре таза, яхшы кешеләр, бөтәһе хезмәт ветераннары еңгән менән агай һәм балаларын да шул тиклем матур итеп тәрбияләделәр. Рәхмәт уларга. Шул тиклем ихлас гаилә. Молодцы. Һәм Әсгат агайдан Рафил кайнага килендәш һәм бәрәк гүзәл бит инде. Рафилдә Камчаткала йөрүне Тимурхан агайга командировочный булды, шулай булуга карамастан Кыпсакка кайтып кыз тапты, килен алга Кыпсакка кайтып, һәм Риман халыгы бит инде. Улар 2 балага гомер бирделәр. Безнең өлкәне аяслы фәҗигале үлеп калды бит инде бөтәһе дә белгән. Менә хәзер кияү кайда үлгән? Таштама. İşte kiyovuz işte kızgaydı kiyovga birdik, isen havgına bepistler kururga tip kıyalanıp yatabız. Elbette Rimanlıla bile kilim bularak, mitevde kilimlerde maktayım bitinde, kaynağala ular kadarında hizmet veteranları, hizmet yaratkan, hizmet hüyüsü, üfüge kaytıp, komandirovşine bulhala, ulenin yurtun tüdüp, matur itip yaşabetalar. Rahmetliler. Hem elbette kaynağanan hom, Minin halal yefetim, elvan. Dünyalığı en matur, en kıyım etmişler, minin gülü verem. Elvan bilen biz 2 balaga ömür bilgen bana kızım, yazmışlardan olmuş yok diyendey, bilağıdır. Hazır Raifkaga kiyevge sığıp, Raifkaga hezin elşeydin kultura bölümünde işley. Onlardan bana 2 balahı kiyevim, Viner. Tağır aytan, Kıpsak yerlerinde nık matur işler yaşay. Üzerine tartıp kına turalar. Ulum Almaz, kisesi birden koydup kirdi, Almazdılar bile kilin işte bulğaz, kaytıp ülgürmeneydi. Rahmet. Hem minin en yaratkan kaynaş, apa etine o mine, akıl bu elverge sıkma dilen kaynaşım. Hep bilen zöhre, ulardım bunlara şefkat, hem bilen kirele ben. Hep turağında min, maturğuna itib aytır ama, turağ hüzlü bitinde, ısın kumuldan ısın şola itib aytır, apa etine. Elverge yoga sıkmak istedi. Tanışkanda. Matur itib,
Кыпсак авылында ата-әсәһе эргәһендә калып, Кыпсактан кыз табып, Зөһрәне мин алдан белә идем, ул интернатта укып китте Таһира менән. Матур итеп, шундай сибәр тагын бәһлеван егеткә гомер биреп, килен алып, беләһегез, шундай матур йорттар төзеп, Кыпсакта төпләнгән Субханқуловтарның иң Субханқуловы була инде. Рәхмәт. Һәм бүгенге көндә безнең нәнәйгә 93 яшь. Хәзер әйтәм, Yola үтәйбез. Yola буенса, кайнама 93 яшь булгас, кайнамды Шәфкать кайнышым һәм Луиза киленебез Өфөлә карайлар. Нәнәй йөри алмагас, улар менә бүгенге шундай матур сарыга кайта алманлар әлбәттә. Без уларны гафу итәбез. Бына шулай. Субханқуловтар һәм Галимуллиннарга дан! Хәзер үземнең яраткан, күңелемдән сыккан йырымды да бүләк итәм, попурила булган. Кайткан коштарым, кабат китмәгез, алыс илдәрдә рәхәт тимәгез, туган ил ямлы, Коштар кылгылдыгы иң яраткан минең табигатьтә коштар. Балаларга да шулай өйрәтәм. Коштардан да патриотик янлыкты күргәнем юк. Хәзер икенче ярым белемсең. Сәскәләрдең миңа кәрәге бар, бүләк итәр кешең булмагас. Сәскәләрдең миңа кәрәге бар, бүләк итәр кешең булмагас. Нигә һуң күктә янган кояш, үз кояшың балкып тормаган. Нигә һуң күктә янган кояш, ошолай балкып тормагас. Бергә бүгін йыйылганбыз, ахыргаса бергә булайык. Бергә бүгін йыйылганбыз, ахыргаса бергә булайык. Авырлыктар килһә еңеләйтеп, кайгыларды уртак бүләйек. Авырлыктар килһә еңеләйтеп, кайгыларды уртак бүләйек. Бергә тугандарым минең, ахыргаса бергә булайык. Рәхмәт. Мана шундай еңгәләр бездә, гүлле бер күп агайларга да һүз биреп торманлар. Без үзләре ролит итә. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт Гали Куша бабайдың балалары, рәхмәт Касим бабайдың балалары. Хәзер артистлар сәхнәлә кала. Калгандарыбыз кеше бултырып концерт карайлар. Афариндар.
афарин, афарин. Хәзер сакланып китте. Хәзер Гали Хуҗа бабайның ейәнсәре Гүзәлия Галимуллинага һүз бирәбез. Фольклор ансамблендә шөгыльләнүсе, әле без улар менән бергә конкурста булып кайттык, олар гран-при алдылар. Шундай шәп ансамбльдә шөгыльләнә ул. Рәхмәт. Хәзер инде Субханголовтардан да бер концерт номеры. Әүхәттең улы Субханголов Шәфкать сәхнәлә. Рәхим ит, Шәфкать. Омагы туганда. Туган ягым иннән аерылып
minni hanıp yürekkeyim ernip yanğanda. Min yırlarımın öldürüp dolğan yağım minni hanıp yürekkeyim ernip yanğanda. Zengər dumanlar arasında bir alıslarda bolğamda. Min yırlarımın öldürüp dolğan yağım minni hanıp yürekkeyim ernip yanğanda. Min yırlarımın öldürüp dolğan yağım minni hanıp yürekkeyim ernip yanğanda. Yürekkeyim ernip yanğanda. Aferin. Yaratan beni kıpsak. Aferin. Rahmet, rahmet, Şefkat, rahmet. Hazır indi, görəligəzmən indi, talantlı, indi şəp nəsil bidin. Hazır indi səhnəgə Hakimənən əydin nəsillərin soqrabız. Rəhim idəgə. Əydəgəz. Altavay qarmaydı, üsüsü qılını. Yeyen sərdarı, güle sərdarı. Nağime Bey'in kızları dediler. Hakime Neney'in kızı bulayındı Nağime evet. Hakime Neney'in kızı Nağime Neney'in balaları bilen tanıştırıp gitem. Balalarının balaları bilen tanıştırıp gitem. Nağime Neney'in birden bir tük oğlu Ferit Kortay bulgan. Ferit Kortay'ın balaları Halit ağayım. Merhum indi hazırki günde anan kile ineyim. Halide Ferit kızı. Tanışmalarım. Atayım sahnede oturup. Şunun kile Gavit ağayım. Şollu şehirinde yaşay, o Koytalmanı gaylahımdan. Anan kile Galinur ağayım. Malayları ilgiz menen alhu kadar. Bana tanışıp kalayık nağıra, ürhek tanırga. Galinur ağayım ben ellere engep 4 bala üstüreler. Ramazan tuğanım bana harbi hizmette koytup kile yolda, poyizda. Allah bir şarkı tevir. Galinur ağayına koyayım. Koyda yaşayı. Galinur ağayda Narsta oğlunda. İneyimler тоже Narsta'da. Men oğlu kızları Zelife. Zeliye apayım turup kalan. Zeliye apayım şofranda tura. O тоже kilenmanlar indi. Yerden menen 2 bala terbiyeli gösterdiler. Balları var. Yen sözleri. Şofranda yaşayacak. İneyim. Kavuşanın gafı itidir. İneyimdeki olup kalır min, Zelife, İptaşım Rüstem menen. Şunun malay tuğanım, İlşat tuğanım var. Gaylahı menen 3 malay terbiyeli gösterirler. Şunun Aygül tuğanım. Şunun menen bitti. Hedin Şunun Şu ortağı kilmege neyme? Eydegi orta var, kim tanıştırır? Olmağı. Hakime olayı neyben? 2 gün abırtık bolağı bağamedin. Nağime hem Ahmet Zeki. Zelife tanıştırıp bitti Nağime abi yapalım. Ben Ahmet Zeki partaya kursak tanıştıram. Oğlundan başlayıp Ahmet Ziya. Bu oğulları bu, onun üst kızı. Onlar İsoğlu ağında yaşayan boğular bitti. Ahmet Ziya baba bugünkü de
Анан келе Рәмзия әбейім. Бүгін ұлдардың күнде біздің арабыда тұрғанымызға қаршы. Оның ұлдары Руслан Уфала тұра, әлі бұнда біздің арабыда қайтмаған қонаққа. Анан келе Ришат. Келін Зүрфияны көрсек қабылдырып жаталар. Анан бәлекейлері Рүстәм келін Регина менен тоже екі қабылдырып жаталар. Өсілі тұралар. Рәмзиянан келе Рауза. Раузаның Дәуілекан район Бүрдел ауылында ғұмыр еді. Қыздары үш бала өттірген. Олығы мен Елвера. Мен сіршілерім районмен Даян. Менің қала әңгім Дилара. Малай Максим. Бәлекей түпсік малай Вәсил. Іште болып қалды. Енейімден мүмкілі Рәсиме апайым. Оның едінен Алик кедерден үфілі тұралар. Ұлдары Шухрат. Шухраттың дұрт малай. Қыздары Елена. Питерда тұра, бір қыз, бір малай өттірелер. Бұдан келе бәлеке әріп қатағайым бар бұда. Әріп қатағайым Нарықтауда тұра. Нарықтауда тұралар. Үз бала өттіргендер. Ұлылары Рузиля. Қызы Лилияна менен Динар Данис. Іште болып қалдылар, тоже келмегендер. Түпсіктері Рафидат тоже өфілі тұра. Ұлы Айнур. Нәне ұлыға енмейді. Рахмет. Әдір хеттен. Концерт номері бар ма? Концерт yok ama Әйді. Әйді, түші бұқтыры? Туған яғын мұғжизелер иле, ышанмахан килеп курыны, гәлсер қойыларға илтір, әкият аты ап-ап бураны. Туған яғым емдер иле, үҙі бір ем ол таң атуы, үҙі бір нав таң асығын үскен, күбәлектің шаян ойыны. Туған яғым менің мұңдан иле, һәр сақ мұңдар юлдаш юлыма, қауыр хынды қанаттарын елтіп, ерім мұңым туған яғыма. Балаларын сәхнәгә сакырабыз. Мәгүдә әйтәм гой. Күбебез дә беләбез дә әләйме?
Әйдәгез, рәхим итегез. Нарыстаулар, әйдәгез, улар да нарыстау. Bayram bilen barıgızlar. Hazır indi oşu kadarlık zalda, oşu kadarlık matur kişiler bilen osuraşıp hileşe tırgaz toğınlanığın ne ikenin bildim. Eytem başkalar da şulayrak histeler yine. Bizim Məğudənin neyim? Bir güne bürtük malayı olgan, hem otayım indi benim. Şunan otayım bizde 4 bala. Üç ağayımdı. Meni ineyim bilen ikevleşip matur tip qarap österdiler. Bugünkü neneyim bizim oparu şepkine, olu yaşka etkense yaşanı, şepkine buldu, yırga, monga, beyitler, yırlauga, münajatlar. Bizim indi buna ihtibarhızlık bir yazıp alıp kalıngan yırzarı yok indi. Otayımdың da матур yırlay тұрғайына otayımды yazdırıp alған қонақларда yazılған yıрлары қалған. Бик та матур етіп yırlay тұрғайына бізге ол қадарлып келіп тұрып қалмаған барыһында көбісін өзі yıрлап өткен. Шонан біздің ғаиләбіз мына ең ұлы ағайым Әхәт ағайымдың ең ұлы еңгем. Onu yengem Gülşah, balaları Filuz, kelin menen Elmira kelin, üç malayı menen Dinar olur. Yengem Nartavda yaşay, Filuz gaylaha menen Üfü qalahında, bek maturğuna aytып dünya kütüp atalar. İki oğlu malayları yukarı okul yurtunda okuylar, mına qaytalmağanlar işleri көп болған indi okuları. Şolay. Бұл күнге сақлым атайымдың балаларынан 1000 гена қалды. Ағайымдар көптен, Әхәт ағайым енді көптен апару жылдар. Жоқ, біздің арабызда. Еңгеме рахмет, балаларды матур етіп, қоршылап, матур етіп бұлатып қала балаларын. Рахмет. Рахмет оған. İkincisi güzel tuğanım Salavat Kev işten qaytalmağın güzel tuğanımdың bana 3 bala östürüp atalar Raifkala yaşaydır. Üsüyle okusular, yaxşı okuylar, matur yırlaylar, matur beyler. Belkes İslam'ına yırlarda qatnaşıp yürüy. Mal tutup, madur etip, Raifkala yaşaylar. Kev iş, indi anın iş de iş. Yengemizin belekey malayı, belekey tipteydi bulmayın doğa parağına dur. Eyde doğanım. Feniz doğanım, Aliya gelin, iki malayları Üfü qalanında yaşaydı. Uylarımına bik matur etip, gelin de işte, doğanım da işte, Feniz doğanım. Bik matur koytup, iki yaqtıla tegi көріп matur etip yanqıpsaq kelini biz yanqıpsaqtan iki yaqtala koytup matur etip dünya kütüp yatalar, Allah'a şükür. Yengeme rahmet, matur etip qarşılap, matur etip uzatıp qala balalarım.
Икенче агайым, Самат агайым тоже ла, мына 2 ел элек мәрхүм булды, Зөлфидә еңгәм. Еңгәм ул да Нартода яшәй, үз еңгәм дә Нартода яшәй. Кайны кайнаһына тогры булып авылда калдылар, үз агайым, үз еңгәм дә. Еңгәмнең иң олы улы Азат, гаиләһе менән Айгөл Диле, Азат туганым, мына нинди матур 2 бала үтерәләр, бер малай, бер кыз. Стәрлетамак каласында яшәйләр, үз гаиләләр үз йортлары менән квартирада алып, матур итеп яшәп яталар, Аллага шөкер. Кайтып, китеп, еңгәмнең елы куенына кайтып, яланып китәләр. Аллага шөкер. Шунан еңгәмнең икенче кызы Айгөл бүгін кисә, бүгеннәре бәпесә кайтырга тиеш, кайта алмаганнар. Аларның өченчегә бәпәй көтәбез өченчегә. Бүген күмәкләп теләһәк, бүген табыр, Алла белә. Алар кайта алманы. Шунан икенче кызлары Алия тоже Өфөлә яшәйләр. Ул да эштә кайта алманы. Бәләкәй малайлары Алия туганымның малайы гына кайткан икән. Инәһе эштә, инәләре. Мына, молодец. Шунан бәләкәй туганым Әнис килен менән. Алар тоже Стәрлетамакта яшәйләр, килен менән. Бәләкәй генә бер матур кыз үстерәләр Алтын айга. Үзләренең торлактары бар, Аллага шөкер. Еңгәм инде шул 4 баланы матур итеп каршылап, матур итеп ылатып, тиеп, китү ягына тиеп, матур инде яшәләр. Балалар кайтып барына ярдәм итеп торалар. Шунан өченче агайым тоже 2 ел элек мәрхүм булып китте. Еңгәм Земфира еңгәм. Ул да Нартода яшәй, Нартода Элгилавага оя инде, атай инәй ояһын хаклап. Еңгәмнең иң олы кызы Гөлфизә, әйдә туганым. Рим кияү менән 3 бала үстерәләр. Олар Меккәдә яшәйләр. Менә балар музыкаль гаилә инде, еңгәмнең балалары. Рим кияү үзе гармунда уйнай, малай баянда уйнай, кызы фортепианода уйнай, бәләкәсе наверное, әле йырлаганадыр. Шулай матур итеп яшәп яталар. Меккәдә кияү агроном эшләй, Гөлфизә теш врачы, балалар укыса инде. Икенче балалары Айрат эштә инде, ул колхозник, эштә киләлмәгән. Бәләкәс кенә кызлары Әлфия, Юлай кияү менән, менә 2 бәләкәс кенә Мәрьям үстереп яталар, 2 кыз. Аллага шөкер, Стәрлетамакта яшәйләр. Уларның да үз яшәр урындары бар, Аллага шөкер. Кияү безнең артист инде, матур йырлап. Әбишәт итте, бүген һорагыз, таңга саклым йырлайым диде. Шунан иң бәләкәстәре инде атайымдың минең иптәшем инде беләһегез инде. Менә баскыстан менелмәйм, мәшәкатьләнеп тормайым диделәр, килә алманы. Минең балалар, әйдәгез. Минең олы кызым Диләрә, кияүем Рөстәм, Янсәрем, Веляна залда инде сыкмаган, Стәрлетамак каласында яшәйдер. Кызым инглиз теленнән укыта, кияүем шофер. Аллага шөкер, безнең ояга кайтып, китеп йөрүдә бик тә мөһим. Шунан икенче балабыз Марсель, киленем Гүзәл менән 2 бертик бер малай, бер кыз үстерәләр, Аллага шөкер, Бәләбәй каласында яшәйләр. Улым энергетик да эшләйдер. Яй көнегә туган якка осып кайттылар, Аллага шөкер. Менә кызым укыта, биолог, химик, кияү эшләре күп инде. Әллә ниләр эшләй.
Кыларым окусунда. Шулай. Шуларның хатирәләргә килгәндә, әзрәк кенә кызыклы хатирәләр, ошо нәнәемнең бит инде аралашып йөрүнеләр, барлык тугандарым менән Капсакта, ярты Капсак безнең нәзер бит инде. Мырдагылда, Сурайга Гөлшәшәк апайымның туйларына барып кайтканнарын менә хатırlayым. Азамат агайым туйга барып кайтты бит инде. Однабек әбиемнәр, Мәүлә әбиемнәргә Мырдагылга барганымда һөйләйһем килгән сезгә. Инәйемне Стәтамакка бардык та, кайткан вакытта инәйемә бикеләр генә бит инде. Барыбер дә күрәһе килгәндер инде. Мырдагылга җәяүләп кердек. Фәрзан апай менән икебезне хатırlayым, тагын икебезне онытканмын. Дүртебезгә, дүрт кыягалга, дүрт исем язабыз да. Хәзер менә бутайбыз да, кемгә нинди исем эләгә? Кемгә нинди исем эләгә? Шул кешегә 200 грамм золотой ключик конфеты. Короче, без үзебезгә хатып алып ашамыйбыз, без кемгәдер алып бирәбез аны. Дүртебезгә алып бирәбез, кызык итеп, рәхәтләнеп, Фәрзан апайлар менән уйнаган хәтердә. Шул безнең нәнәем инде безнең шул мөнәҗәтләр күп йырлай торгайны. Коръәннәр укып йөри торгай, укымышлы кеше булды, шәп кеше булды инде. Шулай дип хәтердә калган. Мәүлә әбиемнең кызы Гөлсем апай. Хәзер мине һөйләй. Хәзер олайнайым, Однабек әбиемде, мен олайнайым деп үткәнмін инде. Хәзер киттек Мәфтауга кунакка әбиеме инде. Хәзер килеп тә етіп булмай. Шуны төштән моң килеп еттек, әбием безне каршылады. Эй, туганнарым килгән. Минең бит харай тулы малым, үй тулы балаларым бит дип әбием шатланай. Хәзер бу көн үтте, икенче көн әбиемде олайнайымды кунакка сакырды Фәрит агайның инәһе. Исеме Нәгыйм әби. Хәзер ни белән, кемәл Әхәт белән икәү өйдә калдык бит. Әхәт әйтә. Ананда ди урамаша өйдә ди. Хагыл хаталар ди. Бигә кара хагыл бар бит. Хагыл күпме тимәде. 55 ди, 51 күкәй ди. Азамат. Әхәт. Хәзер булар киткәс, Әхәт белән соттык та тавыктан күкәй төшкән көтүп тора. Бер тавык хагыл бит. Хәббу күкәйдә тоттык та хәтуган белән киттек ди урамашагына бер өйдә әби хагыл. Алдык та кайттык, сөйне сәлам биребез бит инде рәхәттә. Хәкифә яңгам кайттылар. Шуты бер күкәй тумай бит монда. Кая күкәй? Без күрәбез хагыл сендәгәс. Бу һинде бит. Хәзер безне бер хатва алып китте ингән. Азат мине Әхәт тутмай, миңа әләгән. Хәмен үсектем, кайтам бит, әйдәүлегә кайтам дип елайым. Эй, елайым. Менә шундый хәтирә булды. Рәхмәт апайга. Гөлсем апайның хатирәләре күп әле ул. Бултыгында калган яланга баргас истәлекләргә һөйләр әле ул күп итеп. Рәхмәт. Башкаруында быйыл бер ямондар быйыл.
туғандар. Мына шайтып дейін бойынала келіп, ерларға язған. Мынау Рахим Куловтардың күйеуі болам бетінде. Туған яқтарым деген ерді бөлек еткім келе. Мына дейін бойдары сары сәскет ерламайық. Бүгін туған яқтарым деген лайық ерар ма? Ташылып ерлап отырған. Әлбетте мұнда отырған ағайдар, ұлы апайлар, сіздің еш вақыттағы ерлардың бірі, ұныттың бұғай деп, мен куплетін ерлайым деп, жарар ма? Ор, деймін, музыка, зажигайте,
Рәхмәт, барығызға. Хәзер хөрмәтле тугандар, безнең Сәлим картайдың иң төпсеп малайы калды. Хәзер уның улына, иң төпсегенә, Арканбай картайдың балаларына, ен-ентәрләренә һүз бирәбез. Рәхим итегез. Арканбай картайдың балалары. Hürmetli doğanlar, kan kardeşler, bizim zat, bizim nesil, bütün bizim bugünkü özümüzden gelen nesilden bulgan bayramı menen kaynar kutlayбыз. Biz bugün şu zalda tultırıp yığılganбыз eken. Demek, bizim Selim Kartay'dan ömrü boşqa uzmagan. Zatlı nesil, kutlu nesil gene ursay. Kut degen söz, neme ol? Kut degen söz, energiyalı, bereketli degen söz. Qaysı bir nesilder kurup kalalar, yokka sığalar. Ebina bizden nesil, demek Selim Kartay'dan nesili hiç kinele kurup kalmagan. Oşu tiklem yığılganбыз. Bayramımız kutlu bulsun. Tövde büyütüp orktular da. Biz Selim Kartay'dan en kisi ulu Argınbay balaları. Demek onun baya en başta sığıp hileni, Argınbay degen ulunun balaları, ular Şimkent kalasından hem Sankt Peterburg kalasından qaytqayныlar. Ular saqqına Argınbay babay turağında hilebide almanılar. Argınbay babay bizden repressiya yıllarında mına Selim Kartay'dı niçin kulak etip yibermegenler. Ol bu yaşta, bu vakitte, bu ısırda ol yaşta bulgan, 60'a yetip kelgen. Şuğa göre onu ilden hörmegenler, ebana onun 40 yaşa yetken ulu, 30 hayırı, malı, onun tirmeni, separatörü hüt ayakta turgan, tegi maşinaları bulgan. Bana şuğa göre onun olun, Argınbay'dı ilden hürgenler. 42 yılda o kadını menen hongu türağı yitip şu Şimkent yerin haylagan. Ebana Timirhan babay 38 yılda Büyük Vatan Soğuşı başlanğanға diklem armiyaga gitip adaktan hoşta durup kalıp plenda bulhala, plendan kasıp bizim tuğan ilimizge kiri kaytıp tuğanların korap terbiyelep yaşagan eken. Ol şol diklem köşlü kişi bulgan. Men onun Elfi apaydan onun Timirhan babay turağında hilegan sözlerin tınlap hayran kaldım. Hem ol ötken yollarda göz altına keltireyim deyip onun qaragan filmlarında qarap sıktım. Mana ol aytayındı. Menin agar da turmuş yolumda birge kelha Mikhail Шолоховтың «Судьбачыларлығы» әсәрін оқыған. «Помни имя свое» фильмін қарағыдды. Ол өзінің туған ерін шол теклем яратқан, Büyük Vatan Soğuşu'na 45 yılga teklem bulup, Plendan kasıp, şundan Belarus yerlerinde bulup, Minsk'de azat etip yürüp kaytkandan Kükürt zavodun tülüğüde katnaşa
Көкір заводында ул 53 ел эшләй, 93 яшына тиклем яшәй. Ул әйтә, мине тормышта һин нисек оҙаҡ яшәнең дигәс, минең рухым көслө булды. Мин бер нәмәгә лә бирешергә теләмәнем ди. Бына бүгенге безнең сарабыҙҙың төп исеме тамырҙарыбыҙ менән көслөбөҙ дип атаныҡ. Нисек тамырҙарыбыҙ менән көслөбөҙ? Ысынлап та беҙ ошондай Тимерхан бабай кеүек, Сәлим ҡартай кеүек кешеләр менән көслөбөҙ. Бына минең сәхнәлә әле бөтөн яҡындарым, туғандарым, беҙҙең 2 туғандарыбыҙ йыйылған. Бына тағы ла әйтеп киткә килә инде. Кеше бит инде танышҡан ваҡытта тәүҙә һорай, сит яҡтарға барһаң, һинең атың кем, йәки исемең кем, затың кем, кем затынан дип һорайҙар. Беҙ ҡурҡмайса ғорурланып әйтә алабыҙ. Беҙ Сәлим затынан. Сөнки беҙҙең тамырҙарыбыҙ, беҙҙең туғандарыбыҙ шундай көслө. Мин тағы ла ошо бер сәхнәгә сыҡҡас, туғандарым менән таныштырып киткәнгә тиклем әҙерәк кенә ҡартайым тураһында ла әйтеп киткем килә. Ҡартайым тураһында, Арғынбай тураһында әллә ни мәғлүмәттәр юҡ. Уның пожаркала эшләүе билдәле. 42 йәштә булыуына ҡарамаҫтан, ул 4 балаһын ҡалдырып, Бик Ватан һуғышына китә тинем бит инде, теге баяла әйткәйнем Стелла янында. Бик Ватан һуғышында ул 2 йыл була, Мәскәү ваҡытында, Мәскәү үҙе азат итеүҙә ҡатнаша. Хәбәрһеҙ юғалды тигән хаттар килә, уны барыһы ла хәбәрһеҙ юғалды тип әйттеләр бит инде. Бына уның ошо залда ултырған кешеләрҙең беҙ кемдәре? Мына Мөхәммәт Сәлим ҡартайҙы әйтһәк, улы, шунан атай, шунан Арғынбай улы, Зөһрә ейәнсәре, мин бүләре, мәҫәлән, минең улым Таһир тыуа, бүләр, Таһирҙың улы бүләр, Таһир бүләр, Тимерхан тыуа, Тимерхандан тыуа торған балалар 7 туалар, һәм беҙҙең нәҫелебеҙ уже тарала, ҡан туғандар булмай, улар инде 7 ят була. Бына әлеге туғандар, бына залда ултырыусылар да, бөтәбеҙ ҙә, сәхнәләгеләр ҙә, беҙ барыбыҙ ҙа әле ҡан туғандарбыҙ, ҡан ҡәрҙәштәрбеҙ. Тағы затың ни тип әйтеп башланым бит инде, шунан һуң Арғынбай тураһында һөйләнем. Бына мин кисә абзыйҙан һорайым, абзый атайың тураһында бер ни хәтерләйһеңме Арғынбай тураһында тием. Мин бер ни ҙә хәтерләмәйем, мин йәш ярымлык булып ҡалғанмын. Уның мине итәгенә ултыртып йөрөткәнен генә һөйләгәндәренән генә беләм ти. Менә беҙ тағы ла шуның менән ғорурлана алабыҙ. Беҙ ҡартатайыбыҙҙың хәбәрһеҙ юғалған килгәндән һуң уның эҙҙәре буйлап йөрөнөк. Эҙҙәре буйлап йөрөнөк, уның эҙҙәрен таптык. Беҙ Гүзәлиә туғаныбыҙға, Камил ағайға, уның өсөн ҙур рәхмәтлебеҙ. Хәҙер ана улар нисек итеп Камил ағайҙар Смоленскиға барып, Арғынбай ҡартайҙың ҡәберен табып, уның исемен мәңгеләштереп ҡайтыуҙары тураһында хәҙер уларға һүҙ бирәйек. Камил ағай, или Зөлфиә еңгәме, кем һөйләй? Зөлфиә идем. Беҙ аҙаҡтан улар беҙҙе Смоленскиға үҙҙәре лә алып бардылар. Беҙ 21 кеше барып, уның фотографияһы ҡуйылған музейҙа булдыҡ. Уның исеме яҙылған таҡта таштарҙы ҡарап ғорурланып йөрөнөк. Әйткәндәй, бына беҙҙең китапҡа бит индерелгән Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында вафат булған 128 кешенең исеме бирелгән бит. Ошо исемлектән бер нисә кешенең, хатта беҙҙең ауылдаштарҙың, ошо Смоленскийҙың Карлыманова туғандар ҡәберлегендә, ошо кешеләрҙең дә, беҙҙең ауылдаштарҙың да, башҡаларҙың да исемдәре бар. Кемдәр туғандарының хәбәрһеҙ юғалған тип уйлай, улар эҙләрһендәр, эҙәрмәндәр ярҙам итерҙәр, һәм ошонда Смоленскийға моғайын башҡа ауылдаштар да барыр. Бына хәҙер Зөлфиә еңгәгә һүҙ бирәбеҙ, ул нисек итеп Смоленскийға барып, беҙҙең ҡартатайҙың эҙҙәрен юллап йөргәне тураһында бер нисә һүҙ һөйләп китер. Я, конечно, здравствуйте, дорогие родные, родственники. Я буду говорить по-русски, я по русскому языке. Начально, откуда пошло поиск деда?
После того, как нам попала книга Тагинура, вот, нам книга попала в руки, там написано было, что дед Аргенбай похоронен в Смоленской области, отсюда вот пошло поиск. Подняли все архивы, военные архивы, Подольский архив, вот, и со всех источников мы собрали, что есть Салимов Аринбай Салимович, но мы понимаем, что в те годы, еще военные годы, да, могли быть ошибки, описи, отписки. Вот, так что в любом случае, да, в Смоленской области, в поселке Карманово, где захоронен дед, он там записан как Салимов Аринбай Салимович. Вот. Первый раз мы посетили в 2018 году, 9 мая, это Смоленская область, Гагаринский район, поселок Карманово. Были на праздновании на братской могиле. Вот. Фамилию мы там его не нашли, но в этой книге есть перечисленные фамилии ваших земляков. И мы их тоже нашли. Они там есть, они описаны на плите памяти. Мы потом оставили в книге памяти село Карманово, что заявление у главы администрации, у военкомата, чтобы тоже увековечили фамилию нашего деда, вашего деда. Вот. 23 августа в 2018 году мы поехали туда, потому что 23 августа, день освобождения Карманова, мы поехали на празднование, и мы видели эту надпись увековеченной. И в это время как раз присутствовал сын Аринбая Закирабы. Вот. Он ездил, мы его возили туда на кладбище, на эту братскую могилу. Изначально дед был захоронен в лесу, в деревне Подрезково. Это 1 километр от деревни Подрезково в лесу. Но так как там сейчас идет строительство ГЭС, вот, и все братские могилы, все захоронения переносятся в братскую могилу. В 2021 году, 18 октября, мы полностью со всеми внуками и внучками Аринбая съездили, посетили могилу деда. Извините, мне очень тяжело говорить. Все. Kamila itu uyuşturup yürüyüşler adrak tulkulana şunun sen Zülfiye'ye gahir verdik. Bana bayağı min eğitim ettim bitinde 7 buğundan bana bugünkü sarala ultraslardan bütün de bulelerden başlangandı. Bana bir ağzı, bana zahir ağzı, ol bule tügül, ol yiyen. Birden bir yiyen, kalganlar biz şu Selim Kartatay'ın buleseleri, tuvayattары болып келебілінде. Арғанбайдың 4 баласы болған, Хоғышқа кеткенде 4 баласы болған. Ең үлкені Рахима, онан қала Тахир, шонан менің әсәйім, инәйім Зөһрә, һәм ең кісігі мына ошы Захир Ағзиеві. Bir Захир Ағзиеві ғана итем қалған олардың арасынан. Біз Захир Тветеу бізге нисектер ят, біз аны Ағзи деп үйренген біз енді. Мына қазір мен сізді туғандар менен таныштырып өтірге тілейім. Ең үлкені Рахима тенім. Рахиманың бірден бір қызы бар. Ол Рахиманың қызы Рәсиманың 4 бала туған. Әлі апай балаларың менен ұшында тізіліп басып сығып бар. Mana Rasima apayım, Radik Yednem, ular birleşip 4 bala ötürdüler. Kızğanısqa karşı en ülkeni o zaman bizim arada yok. Ama lakin onun balaları var. Ayrat menen, mana Aytuğan hem gelen, ismini
Айгөл килинде яра. Үс малайы менән Азаматтың катыны монда. Күрегез. Азаматтан һуң икенче балаһы апайымдың Рита. Флүр кияү менән улар 4 бала тәрбияләнделәр. Әле генә өлкән улдарын хәрби хезмәткә озаттылар. Уларның 3 улы һәм кызлары Рошания бар. Артаган безнең күңелләрдә күреп һәр вакытта йыр моңы менән байытып торучы улы Наил гаиләсе менән Фирүзә килен һәм уларның балалары Наил, Фирүзә килен, Рамазан менән Диләкәй. Артаган апайымдың кесе кызы Наилә, кияүе Сергей, уларның кызлары Лейла һәм Роман. Кайда ул Роман? Бана улар. Бана был Рәхимә биемдең заты. Рәхимә биемде канын, оның данын дәвам итүселәр. Рәхмәт. Рәхимә биемдән кала оның икенче улы Арғынбайның икенче улы Таһир булган. Таһир 40 яшендә генә вафат булган, әмма ләкин без туганлык җиптәрен өзмәгән без уларның балалары менән. Бүгенге көндә Таһир бабайымның балалары йылышып килделәр. Рәхим итегез Таһир бабайымның балалары. Таһир бабайымның өлкән улы Шамилина. Ул туган ярлы, туган яктанлык яраткан кеше буларак, олыгайгас пенсияга чыккач безнең авылга кайтып яшәп караны, әмма ләкин гомере кыска булды, вафат булды һәм бүгенге көндә оның 2 кызы килергә тиешене ни сәбәптәндер килеп җитә алмагандыр, бәлки өлгермәгәндер. Шуннан мына безнең арала Мәскәү каласында яшәүче оның икенче улы Камил, катыны Зөлфия менән кайттылар. Бәләбе каласыннан Рәшидә һәм оның кызы янзәләре менән кайттылар. Рәшидәнең улы. Шуннан бабайымдың өченчесе, 4-нчесе була Вагиз. Ни сәбәптәндер катынын алып кайтмаган, без аны көткәйник Ямилә киленделәр. Балаларында көткәйник Вагиз. Шуннан һуң иң кесе кызы Рәмзия, бана ул Нижневартовскидан кайтты. Рәмзия кайда Мөхәммәд залда утырып калган һәм уларның 2 балалары бар, килмәгәннәр. Бана бу Таһир бабайымның балалары. Рәхмәт уларга, алыс араларды якын итеп кайтуларына. Менә Рәмзия Нижневартовскидан, Вагизда әйтмәнем, ул Кандыранан кайтты, Рәшидә Бәләбейдән килде, Камил агай Мәскәүдән кайттылар. Һеҙҙең менән осрашабыҙ дип кайттылар алар. Рәхмәт һеҙгә. Артабан Арғынбайҙың 3-нче балаһы Зөһрә. Зөһрәнең 6 балаһы бар, атаһы белән әсәһенә оҡшап, уларҙың да 2 улы һәм 4 балаһы бар. Рәхим итегеҙ, Зөһрәнең балалары айырылып сығығыҙ был яҡҡа. Инәйем Зөһрәнең 6 балаһы бар тинем, әммә ләкин мына ҡыҙғанысҡа ҡаршы ошо сараны ойошторорға ниәт итеп хыялланып йөрөгән ағайыбыҙ Закуан Зөфәр улы беҙҙең арала юҡ, ярты йыл элек ул вафат булды. Әммә ләкин бөгөн уның исеменән уның улдары бар. Улдары Илһам һәм ейәне Шамил менән килгәндәр. Шамил менән Илһам ағайымдың өлкән улы. Шунан ағайымның 2 улы бар дип әйткәнем, икенче улы икеһе лә Өфө ҡалаһында йәшәйҙәр. Икенче улы Артур, килен Лира һәм ҡыҙҙар ейәндәре менән, ағайымдың ейәндәре менән. Рәхмәт. Беҙҙең икенче апайыбыҙ Гөлнәзирә. Гөлнәзирә сығыр семьяғыҙ менән. Ҡайҙа Фәйрүзиҙнә? Гөлнәзирә апайыбыҙ Райфи ҡалаһында йәшәй. Ҡалаһында. Йыраҡ ҡала булып китенә киләсәктә. Фәйрүзиҙнә менән улар 2 ҡыҙ үҫтерҙеләр. 2 ҡыҙы ла Өфө ҡалаһында йәшәй.
Алһу галим менән улар укытучылар, улар кайткандар, уларның ияндәре, ияnsәрләре Айһылу менән кияү ял итәргә киткәндәр, кайтып өлгермәделәр инде. Бына улар шуннан һуң безнең икенче агайыбыз Зәбир агайыбыз кайда? Гөлмәйенгә кайда? Табышыгыздан битака. Бында кил. Кил инде, яйны Артур янында тор. Безнең өченче бала, икенче агайыбыз Зәбир, ул Капсагас каравылында яшәй. Гөлмәйенгә без менән хәзер инде 40 елга якын гомер итәләр. 2 балалары бар. Рөстәм Нижневартовскида бик еракта, шуңа кайта алмай калды. Эштә булу сәбәпле Лилия кызлары врач, ул инде интернатураны тамамлай. Шуңа күрә бүген защитага китеп, ул кайтып итә алмады. Улар Капсак авылында яшәйдәр, бик күп мал тоталар, рәхмәт уларга. Унан кала безнең апайыбыз, миңа апай була инде 2 яшь булһа, Гөлзәминә, баягы уны таныштыгыз, ул Өфө каласында яшәй. Фәнис Йеннәм менән улар 2 кыз үстерделәр. Кызлар бына өлкән кызы Гүзәлия, безгә Сәлим картайды табып биргән Гүзәлия. Оның тормыш иптәше Раушан кияу, иян-ияnsәрләре, кызлары Айгөл Новосибирскидан кайтып өлгерә алманы. Һуңлап бу һала кайтып итәргә тиеш. Улар Өфө каласында яшәйдәр. Шуннан 5нче бала мин булам, минең гаиләм, кайда минекеләр? Минең тормыш иптәшем залда утыра. Бүгенге көндә Яра, илай торһын, әйдә. Минең улым Мәскәү каласыннан кайтып итте. Киленебез Ильяна, Тимерхан менән Саңгыл дигән улыбыз бар, иянебез бар. Кызыбыз Казан каласында ине, кайтып итә алманы. Кондиционер астында утырып эшләп халкын дигән ул авырып ятып калды. Бына бу минең гаиләм булды. Рәхмәт. Шуннан һуң безнең иң кесебез Минзиләнең гаиләһе кайда? Альберт кияу, Айнур. Минзилә безнең Капсагас каравылында яшәй. Альберт кияу менән улар 2 бала тәрбияләп үстерделәр. Өлкән кызлары Илнара Өфө каласында яшәй. Иян гаилә менән иян тәрбияләйләр улар өчен. Шуннан һуң әле Айнур яшь, Илнара кайтып итә алманы. Бына безнең тугандарыбызның бер Зөһрәнең балалары ошының менән Минзилә менән төпсек менән югарланды. Шуннан Зөһрәнең кала безнең Заһир абзый кайда? Абзый һәм оның балалары сыгылары монда. Абзый Мына иң өлкәне безнең арала абзыйга 83 яшь. Абзый менән Абзый менән оның Галәев Нафига еңгәм, бәлки 50-нән арткандыр мөгаен, 50 елдан артык яшәгәнлегедер еңгәм менән әйбет. Шуннан бик озак матур итеп тату итеп яшәнделәр. Улар 5 бала тәрбияләп үстерделәр. 2 ул кайда малайдар? Асылбайдыла күрмәйме? Иң өлкәндәре Рәзиф кайда ул? Рәзиф яланда безнең өчен аш пешереп бирә икән. Шуңа килә алмай калган. Абзыйның өлкән улы. Икенче улы Асылбай Себерканда эшләп йөри, Раевтыла яшәй. Ул Гөлдәр килен менән 2 батыр үстерәләр, 2 батыр малай. Рамазан менән булат үстерәләр. Онан кала безнең Зөлфирә кияу. Кияу кайда? Зөлфирәнең 2 малайы бар. Өрлек күк әле менә улдарын Айнур бит әле Илмир өйләнгән, менә Айнур әле өйләнеп өлгермәгән. Икеле нефтяниктар буласак, улар укуга бик шәп егетләр булдылар. Мед институтка керергәме, әллә нефтяныйгамы дип хайлап кына барган егетләр улар. Илдән киләсәге улар кулында. Өметле егетләр. Кайда кияу?
Кияу килә алмай калган эштә. Абзыйның рәхмәт һеҙгә. Абзыйның игеҙәк ҡыҙҙары бар, Зәлимә белән Вәлимә. Мына. Береһе Зәлимә, береһе Вәлимә. Әйҙә, хәҙер Зәлимәнең ғаиләһе был яҡҡа теҙелһен. Вәлимәнеке Вәлимә яғына теҙелегеҙ әле. Бына Вәлимә Зәлимәнән 10 минутҡа һуңыраҡ тыуған булһа ла, өлгөрөрәк булып сыҡҡан. Вәлимәнең ҡыҙы Юлия, ҡайҙа ул Юлия? Мына Юлия тора. Юлия Лилия тормошҡа сыҡҡан, кейәү менән икеһе бергә. Вәлимәнең 3 ҡыҙы бар. Улар медиктар, врачтар. Мына Зәлимәнең әле ҡайҙа кейәү? Марат. Ашарға бешерәләр, беҙекеләр. Кейәүҙәр ашарға бешерә, вот молодцы. Тимәк хөрмәт итәләр. Мына Зәлимәнең кейәү Марат кейәү менән улар 2 бала тәрбиәләп үҫтергәндәр. Ленара Өфө ҡалаһында врач булып эшләй. Бәләкәй Тимур әле Стәрлетамаҡ ҡалаһында уҡып йөрөй. Бына ошолай итеп Рәхимәнең Арғынбайҙың 4 балаһының ошо емештәре. Әле туғандарыбыҙ сәхнәлә торған ваҡытта мин тағы шуны әйтеп әйтергә теләйем. Беҙҙең заттан, беҙҙең нәҫелдән ниндәй тағы көслө кешеләр сыҡҡан. Күптәр алар. Әммә ләкин мин бер генә кеше тураһында әйтмәксе булам. Ул Рәхимә әбейем. Залда утырыусылар бәлки Рәхимә әбейемде беләләрҙер. Уның ҡулы зәғиф ине. Әммә мына әбейем Ҡапсаҡ Асҡан ауылында уларҙың хужалығын тартып алып, Арғынбай бит инде аның атаһы, Арғынбайҙың хужалығын тартып алып, мына Күктимер итәгендә уларҙың урынында, хатта урынында үҙгәртеп тормайсы колхоз фирма төҙөп ҡуйған. Шулай булыуына ҡарамаҫтан, әбейем үҙендә көс табып, ошо урынды ташламайынса, шунда ғүмер иткән. Арғынбай ҡартай һуғышҡа киткән ваҡытта Рәхимә әбейем ФЗУ-ла уҡып йөрөгән. ФЗУ был ваҡытта ниндәй уҡыу йорто булған һуң ул? ФЗУ бөгөнгө көндәге вуз формаһында булған. Сөнки яңы төҙөлгән Совет власына белгестәр юғары ҡарашлы, яңы ҡарашлы белгестәр кәрәк булыу сәбәпле, бына тәртибе яҡшы булған, һәйбәт уҡыған кешеләрҙе генә һайлап алғандар. Әбейем ныҡ зиһенле ине, ул ныҡ зирәк ине. Уны ла ошо Ҡапсаҡта 7 йыллыҡ мәктәпте тамамлағас, 7 йыллыҡ ул ваҡытта урта мәктәп кимәлендә булған, әбейемде ФЗУ-ға уҡырға ебәрәләр. Бына билдәле яҙыусы, журналист, Башҡортостан уҡытыусыһы, Башҡортостан ҡыҙы журналының баш мөхәррире булып эшләгән Рәхиә Рөстәмовалар менән бергә ул Шафранда ФЗУ-ла уҡый. Шафранда был ваҡытта учетчиктар, тракторсылар һәм башҡа һөнәр кешеләре әҙерләгән уҡыу йорто була. Һуғыш башланғанға тиклем ул уҡыуын тамамлап, ҡайтып эшләп йөрөй. Уҡыуының һуңғы көндәрендә ул һуғыш башлана, атайымды һуғышҡа алып китәләр дигәс, йүгереп ҡайта, атаһы һуғышҡа киткән була, ул ҡайтҡансы атаһын оҙата алмай. Әммә ләкин бөтөн яуаплылыҡты, туғандарын ҡарауҙы ул үҙ өҫтөнә ала һәм бына 4 туғаны, бына ошонда торған Зөһрәнең, Заһирҙың, Таһирҙың балаларын үҙ балаһында итеп тәрбиәләп ҡарай. Әгәр ҙә беҙҙең берәйбеҙҙе генә алып ҡараһаң, әбейемдең, Рәхимә әбейемдең беҙҙең ярҙамы тимәгән бер генә кеше лә юҡ. Ул һәр бер, мына ул туғандарын, һуғыш ваҡытында туғандарын ҡараған булһа,
Адактан үзенең шәхси тормышын да яйлау ягын карамаган, тугандарының кешеләр балаларын тәрбияләүдә үз максаты итеп алган һәм уларны тәрбияләүгә күп көч салган. Менә әгәр дә хәтерләүдә китһәк, менә без күмәкләшеп утырган вакытта һөйләшәбез. Әби нисек ине дип. Әбием нык талапсан кешене. Ул үзенә лә талапсан ине, башкаларга ла талапсан ине. Бик аккуратны бөхтә кешене. Ул эске стержен, эске культура бар иде әбиемдә. Ул интеллектуальный яктан нык алга киткән, алдынгы карашлы иде. Ул бер вакытта ла эсеп йөргән, үгенеп йөргән, хугышып йөргән кешеләр янда булманы. Хатта авылның иң искән кешеләре әбиемдә иргәһенә яңлыш килеп сыкалар, уны хөрмәт итеп. Ой, апай, һин мине искән килеш күрдең, гафу ит инде, башка исмәйм дип әбием алдында акланып баһала китә торгайны. Менә ошылардан карап булһала без әбиемнең көчле рухлы кеше икәнен беләбез. Менә бүгенге безнең сарабызның исеме тамырларыбыз менән көчлебез. Асыллап да без тамырларыбыз менән көчлебез. Чөнки безнең арабызда судья Сәлим ул безгә ныклы көч салган. Әгәр дә судья Сәлим үзе азгын тәбигатьле яки юнел кеше булса, уның нәселе корыр иде. Ундай заттарның нәселе корый. Ә менә без үрсибез. Димәк, Сәлим картайыбыз, һезнең һәр беребезнең нәнәйе картайы ошо заттан безнең затыбыз менән көчлебез. Тамыры нык агас озак яшәй. Бездә Алла бирһә, илебезгә, үзебезгә, балаларыбызга, туганнарыбызга кирәк булып, һәр вакытта дуз тату яшәйек. Менә без кисә Нартауга бардык, мәсҗиденә бардык та, шунда дуга укыткайдык, безгә бер китап бирделәр. Ошо китапта язылган, һәр бер ислам динендәге кеше, һәр мусулман кеше үзенең 7 буырына тиклем белергә тиеш. Бу мотлак дигән. Әбенә без 7 буындан артыгын белә башладык. Гарәп илләрендә 12-13 буынды белергә тиеш диде. Был һәр беребезгә фарыз, һәр беребезгә тиеш әйберләр. Без ана шул тамырларыбызны онытмаyak, кем икәнлегебезне беләйек. Тамырларыбызны, тугандарыбызны кирәк вакытта бер-беребезгә терәк булып, таяныч булып, күз менән дә физик ярдәмдә итеп бергә гомер итәйек. Менә бүгенге сарайга йыелганыгыз өчен барыгызга рәхмәт. Без бик шатбыз ошо сараны оештыра алганыбызга, һезнең килгәнегезгә, безне куандырганыгызга. Димәк, безнең тамырларыбыз көчле. Димәк, һез барыгыз да Сәлим, судья Сәлим нәселенә, судья Сәлим затына. Димәк, һезнең каныгыз, тәнегездә каныгы Сәлим каны ага. Димәк, һез көчле кешеләр, көчле рухлы кешеләр. Көчле кешеләр дип әйтәм тагыла. Минем әгәр дә шунда агайым Закуан булса, ул да горурланырлык кеше иде. Кызганычка каршы гомере кыска булды. Ошондый заттар менән без һәр вакытта көчлебез. Әллә һезнең арагызда тагыла көчлерәк кешеләр булгандыр, әмма ләкин бөтәһен дә ишетеп белә алманык. Рәхмәт барыгызга. Рәхмәт. Хәзер Мәдинә белдерә. Хәерле көн, кадерле тугандар. Бер сәхнәгә сыккас, мин үземнең инәемдән белгән бүтән нәмәләрне сезгә һөйләргә тырышам. Мин инәемдән эргәһендә генә утыргас, инәем белән баластыла бергә уктык. Герзарда бергә өйрәндек.
үзенең тормышында булган бөтен тарихтарды һөйләп утыра торгайны. Мин шулардан сыгып, шуны әйтергә итәм, инәемнең нәселе сәсәннәр нәселе булган дип әйтергә итәм. Азнабай бабайың шулай дип әйтә торгайны, Мәгүзә әбиең шулай дип әйтә торгайны дип шуларны һөйләп утыра торгайны. Менә хәзер Азнабай бабайымның һугышка киткән вакытта әйтеп киткән бер күплек герн үзенең әйткән герлап киткән герн угып әйтеп китәм. Сатыр гына тавызың итәгенән төшеп килә авыл китүе. Ян бирүзәндә авыр булды, кыпсагымды ташлап китүе. Хуш авылым кыпса каскар, сатыр таударың менән яшәргә фарсат бирмәнең бер тугандарым менән дип ярлап киткән был йырны Азнабай бабай. Мәгүзә әбиемнең йыры. Аркырыгына сагыл итәгендә бүреләр калган, барагына алмайым кар калын. Яңгыратып йырлап ебәрер инем, йырлай алмайым шул картайган. Менә булар безнең тирә-яктагы булган бөтен йырһыу атамалары менән язылган, үзләре иҗат итеп язып калдырган йырлары. Хәзер инәемде үзенең миңа нисек итеп һөйләне, мин сезгә шул турында һөйләйм хәзер. Зөһрә кыз һагышы. Сатыр гына тауның итәгендә, ямьле генә димдең буенда, ап-ак йортлар тезелеп киткән авыл, Капсагаскар дигән төбәктә, хакландырып барса кешеләрне яшәгән ди күркәм бер гаилә. Был гаиләдә тыныч тормыш, идаралык иткән ди. 7 улга, кескәй Зөһрә кызга улар гомер бүләк иткән ди. Бер көн килеп шулай кара кайгы тәрәләрен сиртеп киткән ди. Аталарын яңгы, балаларын ятим итеп, инәләре ташлап киткән ди. Үгәйне килгәч был йортка үз тәртибен талап иткән ди. Ятимдәрнең күз яшьләрен түгеп, көнне-төне канын искән ди. Эй, ул сау икән үгәйне, аямаган 7 ялмышты. Иң кескәй булган Зөһрә кызга якты көндәр инде карайды. 7 агаһының язмышы ла аяныслы тамамланган ди. Үгәйнәһенең каргышынан күккә ашып, йондыз булган ди. Зөһрә кызы үгәйгә ярыга тырышып, көнне-төне хезмәт иткән ди. Сәсе менән йөрде һәле, дөнья эше һич бер бетмәй ди. Көнне-төне димдән һыу ташыган, тишек тәпән һич бер булмай ди. Ярты төндә күгидел буена кел тәбиҙрәләрен ҡуйған ди. Ауыр язмышына түҙә алмай, йөрәк өҙгөс итеп илай ди. Һиңә килдем, димкәйем, инде ни хәл итәйем. Үгәйнәй ҡулдарына ташлап китте инәйем. Үгәйнәй әрнәйҙер, атай бер ни белмәйҙер. Күгиҙелем, димкәйем, һиңә сисәм сиркәйем. Үҙ инәйең булмағас, үҙ атайың ят була. Үҙ инәйең булмағас, үҙ атайың атаҡан. Зөһрә ҡыҙҙың моңло тауышын һандуғас дим һыула аҡмай тыңлай ди. Дим талына ҡунған һандуғас та һайрауынан хатта туҡтай ди. Ярты төндә бөтә донъя йоҡлай. Ҡыҙҙың хәлен бер кем белмәй ди. Һыу ташыған, һыу буйынан ҡайтҡан зарлы ҡыҙы ҡаршы алып эте өргән ди. Ҡаңғылдаған ҡаҙы, мыяулаған бесәй тулған айы ҡарап торған ди. Мыяула бесәйем, мыяула, өр көсөгөм, өр, ҡаңғылда ҡаҙым, ҡаңғылда, һеҙҙән башҡа минең хәлде бер кем белмәй шул, дип илап ебәргән ди. Күҙ йәштәре түккән Зөһрә ҡыҙы хәл-кәйҙәрен бер кем белмәй ди. Һауалағы тулған айҙы күреп, Зөһрә ҡыҙы былай тигән ди. Тулған айым, күр мине, үҙең менән ал мине. Үгәйне ғазабынан, был донъяның михнәтенән ҡотҡар инде һин мине, үҙең менән ал мине. Мин ай ҡыҙы булайым, Зөһрә йондоҙ булайым, 7 ағайым, 7 йондоҙ яндарында булайым, һинең менән булайым. Тулған айҙа быға шаһит булған, барыһын да күреп торған ди. Ер ҡыҙының һамаҡтарын тыңлап,
Болай дип явап биргәнди. Эй, кызыгым, кызгынам. Һине күптән кызганам. Һин йыр кызы бит балам. Һине ердән айырырга минем хакым юк балам. Һиңә минең янда яшәү авыр булыр бит балам. Кире борылып кайтырыңа ундай юлдар юк балам. Наклап уйла, һин балам. Дип әйткәнди. Мең газаптар күргән дим һыудары Зөһрә кызның хәлен белмәйди. Кыз күңеленә аңлап тулган айы үз янына алырга булган. Зөһрә кызы көянтәһен алып Күгизел буена килгәнди. Һуңгы тапкыр һаулашу йырын ул булай дип дәвам иткәнди. Күгизелем, димкәем, һиңә сисәм серкәем, 7 агайым, 7 йондоз яндарына китәем. Аркыры саглым, шаулама, мине эзләп даулама. Сатыр, сусак тауҙарым, мине һағынып илама. Мин ай кызы булайым, Зөһрә йондоз булайым. Күк тимерем, күсенбәтем, Зөһрә кызһыҙ ҡалаһың. Сатыр тауым, ҡалҡан тауым, һин дә яңғыҙ ҡалаһың. Атаҡайым, атаҡаҙым, бер балаһыҙ ҡалаһың, дип һамаҡлаған ди. Был минутта ел дә иҫмәй тын ҡалған ди. Һандуғастар һайрауынан туҡтаған ди. Моңзаларҙы ишетеп аҡҡан Күгиҙел дә тулҡындарын ярҙарына ҡаҡмаған ди. Күпкә шаһит Сатыртау һәм Әткәнәй ҙә, Сер һандығы Сатыртау һәм Сусаҡтау ҙа был әрнүле күренеште күтәрә алмайса, мәңге ғорур баштарында түбән игән ди. Шул минутта бөтә донъя ялт иткән ди. Тирә-яҡҡа яҡты нурын сәсеп, күк тимерҙән зәңгәр күккә басҡыс баҫма яһап, 7 йондоз, 7 ағай ер өҫтөнә килеп төшкән ди. Туғандары Зөһрә ҡыҙҙы тулған уйға алып менеп киткән ди. Ҡош юлынан Зөһрә йондоз менеп киткән. Тулған уйға урынлашҡан да, шунда ғүмер иткән. Туып үҫкән ерҙәренән һағыныуҙан түҙә алмайса, күҙ йәштәрен ямғыр итеп һибә икән. Күктән ергә яҡты нурҙар һибә икән. Ҡара төндә яҡты йөҙө балҡый икән. Яҙмышҡайы ауыр ҡайғылы булһа ла, шатлыҡты ла, яҡшылыҡты ла кешеләргә бөркә икән. Донъя шулай мәңгелеккә бара икән. Мен инәйемдең ошо үҙенең варианты менән яҙып һөйләгән ошо риүәйәтте республика кимәленә алып барып еткерҙем. Мен анда лауреат булып ҡайттым. Хәҙер ул ташҡа баҫылған, был китапта ғына түгел. Хәҙер ул башҡорт халыҡ ижадында китапҡа кергән. Беҙҙекеләр сәсәндәр булғандар бит. Мына Аҙнабай бабайым да, Мәғүҙә нәнәйем дә, инәйем дә сәсәндәр бәйгеһенән булған. Мин ошо юлды дауам итергә тырышам. Мин аларҙың тарихҡа аҡларға тырышам. Инәйемдең әле һөйләгән тарихтары күп. Мин Алла бирһә, инәйемдең үҙемә һөйләгән, балаларыма һөйләгәндәрҙе киләсәктә тағын дауам итергә тырышасаҡмын. Бик күп сәсәндәр конкурстары лауреаты Минзилә Уллағолова. Ысынлап та. Гөлдә мине пайда бына телгә бай, Таһинура пайда ысынлап та шу сәсәнлек Зөһрәби яҡлап килә бит инде уларның. Хәҙер, хөрмәтле дуҫтар, сәхнәгә Арғынбай ҡарттайҙың бүләһе, бәләкәй генә булыуына ҡарамаҫтан, бик күп район, республика, хатта Рәсәй конкурстары лауреаты. Мәскәүгә барып, Ҡыҙыл майҙанда башҡорт егеттәре бейеүен башҡарыусы, Поле Чудесҡа барып, башҡорт халыҡ йырын йырлап, Якубовичты һәм башҡа халыҡты аптыратыусы Рамазан Садыйҡов сәхнәлә. Tiri
бердәм булып, шәҗәрә байрамын үткәргән өчен барыгызга зур рәхмәт. Туган телебезне, зат-рухыбызны онытмаек. Бер-беребезне кадерләп, исән-һау булып, тату тормышта яшәйек, хөрмәтле тугандар. Кадерлі ауылдашлар, землякатыға табылайын. Мен Зahir'den gittaşı. Ona ilk tanışıyoruz. Mine ilk tan iki. Birinki evde oldu bir zaman. 50 yıl. Birge işledik. Birge yaşadık onun bile. Bir kişi eğitimde kaldısına eğitim aldı. Bana iyiliğin içine girsen iki hayır asıraya. İki badav, iki başmak, 6 baş. Kurutlara katı iskut. Firmerin, bazıkta gelen firmer. Eski zamanımızda 30. yıllarda Rasul derlerdi, bir kulak gibi. Traktörlerin işi altında, hani iki mi, üç mi? İşi altında traktörün iki mi? Постоянно. Bu traktörden yaşayanlar. Bana kanunları singan. Bu kadar sakatı var, görmeyiz ki, startana karayında. Bunda okul kayıttı. Сразу утырды, ДТ-54 деген тракторына. ДТ-54. Шудан соң утырды Беларусьқа. Бұл ішлеген салында ескірт салайыны. Салам, ескіртті. Күніне 10 ескірт сала бірігі. Шуны ішқа бек әуәзіні, тұрыш. Шудан шәжәрә деген нәмә әлігірек үйіні яғырақ сұртты беді. Не екен әмелмейіні. Şöyle bayramın başı bayası kalbı var mı? Onun nesil kendisinin şöyle aşağına bilirmin. Bir nesil var mı? Bu erişmenin, talasmanın, mekanizatörünün bir göstermek. Onun biş malayı var. Bişe de bunu diyecekler. İşlerin basın ay traktörlerinde etkeydi. Şey 65 diyen traktör. Bu oyun üstekler verirler. Onun kameralarında basmaları Rum bırak. Bu mülaklar kalan S-65. Adanalar yok oydu. Şundan daha bir kılıkmayı söyleyeyim. Bir zaman partiya geldik. Kalkuz 50'lik, kalkuz bir vaktinde 65. yıl. Bir kalkuzundan. Kalkuz geldi bir kalkuzundan. Kanza partiya aldı. Davay dedi komünist kalalım. 5 kişi bir günde komünist kalalım. Bir kişi, birinin nimetlerini sahibi gitmeyini, birisi karimi koysa, birisi yapar, kasanlar yapar, birisi değil. Şuradan sonra biraz zamanların şeye, yürüyüşlerden yapılan ilginde, barbadık bağlı revolüsüne, kasanlardan koyuyorlar. Onlar 60 yaşında, bilgisayarı sıkar yaşında, kasanlardan koyuyorlar. Yakın parkta yaz bilgisayarı sıkmaz, belki gerek olur. Niye gerek olur? Bu kasanlardan şu değil, bir artist, Kıpçak artisti. O da ettiğinde, bir de elin dingar sınavı koyun, kadın dingar sınavı bir karar olur. Sınav partiye alıp kararım var. Yorumlar ismi Otan'ın icatı dediğini aldı. 2 güne şu Otan'ların icatı attılar. Suğuşturda heleyim. Bu suğuşturda 22 gün. Şundan Şilşavuk'ta bir güne değil bunun. Ondan 20 gram koyuyor. Bir kişi 20 Yılmaz Olukman diye var. Hadi 2 gün bu. Buradan buradan baksalım. Hemen kararı verir mi? Bak parmağından 20 soğuşmaşlarını. Bak işte barbağı oldu. Yine otaylar gitti. Bunlar 2 gün öncesi var. Barbağı oldu. 20 soğuşmaşlarını. Onda bir sigara tutuyor. 20 tutuyor. Sonra var. Bilmem ne.
Hörmətli tuğanlar, əhəbəyli bayramımızın birinci ülüşün yomğaqlayı, birinci ülüşün eyle-eyle, büte-büte, şu tuğanlardan qadrin bilip, tuğanlarda qadırleyik, qadırların bileyik deyip, tuğanlardan qadrin bil deyen yarmının tamamlap koyayım büte-büte. Eyle bayım. Büte-büte yarmay bu qadır zalmanın. Mazir, mazir. Bayramımızın istəligi bulub, bayramımızın gimini bulub, yanğırışın. Hem kilesətleri oşulay tutaqlar, birgə bulub, birdən bulub. Oşuğun bilen toxtab qalmahan, ordağı yıllarda da kilesətleri oşulay tutaq, birdən bulub, birgə bulub, o suraşın, yaşargə bulhan. Əxədim indi bayramımızın ikinci ölüşüne bu səbəb, ikinci ölüşü, yerli din boyunda rəxətlənib, havan toy bulasa, Hayır, bütəbində matruğuna gəlib Turudin boyuna bararıq. Şunda ikinci ölüşü devam edəsən. Kimlər bugün zalda yırlamağın, kimlər beyməyən, kimlərin eyni hündəri yırlar yırları bir